Mɛ mɔ gbɔn Kɛ́lámɛ sín gɔnu Edɛ́nu kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, nɛ̌ mi ka fɔ́n gbɔn ɖo xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe, agba mitɔn lɛ́ɛ sá, gɔ̌n e jí mi ɖe? Mǐ dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mi kúdó lě hwenu bó kúdó gan ɖo xixo e gán xo nǔgbó, bɔ gbalagada gán xo bɔ mǐ ko lɛ́ slɔ́ vǎ bó ko ɖo agba e sá fí, bó ná nɔ kpɔ́ xá mi káká bɔ gan 11 adaɖé ɔ́ ná nyí xixotɔ́ hwɛ̌ cóbɔ mǐ ná sixú jɛ agɔ ɖo nǔwa lěkɔ́tɔn jí. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi ɖésú mi ko tunwun ɖɔ lé mǐ wá nǔwa lěkɔ́tɔn jí ɔ́, é ko nyí toxó, mǐ nɔ kɛ nu d'é wú. Mi ná tunwun tɔn ɖɔ jí Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ din ɔ́, hɔnyixwégbasá e nɔ kpé nukún dó Benɛ́ɛ to mǐtɔn kpódó to ɖěvo kpán xó wú é ko lɛ́ jɛ akɔ yáya ɖé ɖěvo din, bɔ to ɖokpó ɖokpó ayizɛ́n mɛ ɖe bɔ Benɛ́ɛ toví lɛ́ɛ ná yi din ɔ́, è sɔ́ ɖó hudó visa tɔn ǎ. Nú a nɔ fínɛ́ nú azǎn yɔywɛ ɖé ɔ́ nɛ́. Énɛ́ ɔ́, mǐ ná kɛ nu d'é wú. Mi wá Agbǒmɛ Káláví sín kan ɔ́ mɛ ɔ́, akwɛ́ e nyí akwɛ́ bɔ è nǎ zán ɖo xwe ɖokpó mɛ é, nɛ̌ wá gbɔn bɔ káká jɛ din ɔ́, lě e è nǎ zán akwɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn gbɔn é ma yi dó nǔganjí ǎ? Gestion de la commune d'Abomey-Calavi, retard dans l'exécution des marchés publics et le faible taux de consommation du budget 2024. Mǐ ná kɛ nu dó énɛ́ ɔ́ wú. Fí énɛ́ ɔ́, mi nɔ xwíí bó yi agbɔ̌ jí ganjí. Mǐ ná byɔ́ Anjló Ahwanjínɔ sín xwé gbe ganjí bá kun dɔ̌ ná, bɔ mǐ ná mɔ nukúnnú jɛ wú. Mi gosín fínɛ́ ɔ́, mi ɖésú taɖagbe un ka ná ɖɔ nú mi din abǐ nɛ̌ mǐ ka ná ɖɔ gbɔn? Ɖó nǔ e zɔ́n é ɖíe. CAN Maroc 2025 ɔ́ din ɔ́, Guépards yě tɛ́nkpɔ́n lo sɔ́ atɔn dó ɖɔ mɛ nú Rwanda, bɔ è kpó Rwanda kpó ka lɛ́ kpé ɖo taátagbe jǎwe din é. Énɛ́ ɔ́, mǐ ná kɛ nu dó énɛ́ ɔ́ ɖésú nú mi ɖo nǔwa élɔ́ ɔ́ mɛ. Ɖo dǒgesí sín akpáxwé ɔ́, Dannɔ Abilala sín jǒnɔ mǐ ná yí ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé, bɔ nǔnywɛ́ ɖěvo sín akpáxwé ɔ́, mi ɖésú mi ko tunwun ɖɔ lé avakú gbeɖé ná kpo ǎ. É ná kɛ nu dó blɛfútu. Blɛfútu ná kɛ nu dó éɖée. A nɔ ɖu a? A ka nɔ se nǔɖé bɔ é nyí mɔ̌ a? Ní a ma nɔ se ǎ, ma gosín gbǎví towe kɔn ó, jínjɔ́n kɔn ganjí. Wá kpɔ́n ɖɔ è ka ɖuɖu ɔ́ ɖagbe tɛ́ kɔn wá nú mɛ. Ani e kɔn wá yɛswí mɛ. A ba ná ɖó mɔjɛmɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí tɔn, ma gosín gbǎví ɔ́ kɔn ó. Nɔ te ɖo Edɛ́nu télévizyɔn ɔ́ kɔn, bó zé nukún towe dó nǔ lɛ́ɛ kpɔ́n ná ɖě jɛ ɖě gúdo. Mi ɖésú mi ka ko tunwun ɖɔ lé mɛ mǐtɔn e è zɔn afɔvɔ́, yědɛɛ nɔ zɔn afɔvɔ́, amɔ̌ hwɛ gosín dě bó zɔn afɔvɔ́ dɔ̌n ɔ́, ɔn se wǔvɛ́. Ɖó é cí sóklá wɛ ɖo gɔ̌n yětɔn dɔ̌n bɔ è zɔn afɔvɔ́ dɔ̌n, é nɔ afɔ mɛ sɔ́ nú mɛ. Amɔ̌ yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě kɔn nɔ zɔn afɔvɔ́ dɔ̌n, bɔ é nɔ ɖi nǔ ɖě nú yě ǎ mɛ. Yě sixú zɔn afɔ sín fí ká yi Kútɔ́nu, é ɖi nǔ ɖě ǎ. A mɔ din ǎ é? Mi gbɔ bónú má yi dó gbe n'i, é ɖo nǔ énɛ́ wa fí. Ajímɔ kú ɖe nú bo kú abɔ. Ganjí sɛ́n ɖě mɔ é go nyi gbɔn. Lo ɖɔ ɖɔmu ɖɔmu ɖɔ ényí lo wá jánɛ madé ɔ́, agi ɖɔmu ɖɔ gblagada ma zun ɔ́ dó Mawu Aklúnɔ gbɛ̌ɖótɔ́. Dǐn mɔmɔ dǒnɔ kɔta lɛ́ɛ tɔn kénékéné hwɛndo Juda tɔn Mawu ma gblé ma cá ma kú. É sín ogbeján lo ná nɔ dó n'i. Ɖó lo ɖɔ ɖɔmu ɖɔmu ɖɔ lé tɛnígbe lɛ́ɛ ɔ́, ényí ɖɔ alɔ nɔ dɛ a ɖo hwlí ɖó alɔ, lɔ ma ná jo Mawu lɔ dɔn dɔn. Ényí a kpɔ́n gǎn ya mɔ lɔ nyí zɔn wútu ɖo do wéwé, ɖó gbɛtɔ́ wéwé immaculé, saint ɖé mɔ ní bɛ yí ma ɖo blɔ̌ ɖo nukɔn nyí zɔn do. Nukɔn gǐ ɖɔ mɔ lɔ ɛsɛ́ gé mɛ ɔ́, é ná xɔ bɛ yí ɛsɛ́ mímɛ́ ná. Nú mɔ zɔn wútu ɖo do do dɔ wéwé nɛ́. Un lɔ ma do lɔ tɔn wéwé kpó. Alɔ un wa ɖo un lɔ tɔn ná hɛn kúɖú ɔ́. A se nǔ e han é o. Mawu ma, Mawu ma ɖike. A se han é o, mɛ ní jɛ é tɔ kɔ leɔn jɛ. É bɛ yi ɖɔ mɔ ɖɔ. Nyɛ tlɛ jɛ hɛn, nyɛ ma ka jó Jezu dó kpɔ́n gbe. Ɛhɛn, wo lɔ nɛ. Lɔ ɖo dɔ hantɔ nɛ. Ee, o han to yɔ dɛ. Ɔ. Mɔ ɖɔ lɛ, ma mɔ ɖɔ lɛ, ma mɔ kɔlu mɔ ɖɔ lɛ. Wɛ nyi sɛn. Lɔ lo sɛn dɔ. Gbɛtɔ́. E jɛ ɖo. To wɛ wɛ ní ná nyi sɛn. Mɔ lɛ nɛ, a lɛ ɖɔ lɛ kpé dé ɛlɛ lo nɛ. Adǎgbo Mawu. Ɛmɛ kpɔ́ntɔ́ mi vo fɛ. Ɖó tɛn mitɔn mɛ gǐ ɖɔ mɔ lɔ mi kú do tɛnígbe ɖagbo ɖagbo kú do ɛsɛ yɔyɔ́ ɛsɛ mímɛ́. Bɛ sɛ́ glɔ́n gɔ́ bɛ ɛsɛ ɖagbo kplé gidi ná mi. Inshallah, to nyǐkɔ Jezu Klísu tɔn mɛ. Étɛ́. Amen. Oheelu Mawu e, yě wú e. Gbɛtɔ́ ɖé ada ɖo gbɛ ɔ́ mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, yě wú ɖo gbɛ ɔ́ mɛ. En tout cas. Mi kpɔ́n, ɖe alɔ ɖě ɖi alɔ mɛ, ɖě ní fínɛ́, bó ɖe ɖě kpó alɔ dó e. Goyi tótó bó ɖe. Ényí ló jɛ do. Aklúnɔ. Ló jɛ, ló jɛ, Aklúnɔ. Ló jɛ do. Nǔdídá towe lɛ́ɛ. Nɔ te, nɔ te. Aklúnɔ, nǔdídá towe lɛ́ɛ ɔ́, a ɖo yě mɔ wɛ mɛ. Ɛ ɖo ná. Bó nǔ e dó sin xá we ɖě mɔ wɛ mɛ, Aklúnɔ. Kpɔ́n, zé nukún towe ɖaxó ɔ́ lǒ dó kpɔ́n. Alɔgan e ɖo alɔ lílɛ́ ná. Mawu ɖɔ mɔ̌ ɖɔ mɔ̌ ɖɔ. Bá kpɔ́n yɛ e ylɔ́ dó alɔgan mɛ lɛ́ɛ é. Mɛ mɔ ní ylɔ́ Mawu gbɔn dó nǔɖiɖi gbó lɔ é ná gbɛ́ sú wɛ. É ɖɔ nú gbɛtɔ́ gbɔn dó nǔɖiɖi gbó lɔ ylɔ́ ɛ. O nya ɖé yí communion lo kan nǔɖé ɖó adé jí. É nyí bɔ é ɖɔ mɔ̌ ɖɔ mɔ̌ ɖɔ. É kpa gǎngǎn nú Mawu wɛ. Hǔn gǎngǎn kpa. É kpo sí é sí. Ó wá sá gi ɖɔ mɔ̌ ɖɔ o égbé ɔ́. Égbé ɔ́. Matthieu Kélékou. É bló xwe 9. É ka ji hwenɛ́nu din a? Mɛ ɖɔ xwe bɛ we ce ná ɖɔ mɛ ji ɖo hwenɛ́nu ɔ́ ní a ɖɔ. Hwenɛ́nu lo ɖo. Hwenɛ́ é kú din ɔ́, é jó ya. Lɔ ɖo ale. Mɛ ɖɔ xwe we ce nɛ ɖíe. A ɖɔ ye ma ji ɖo we ce nɛ lo ɖo. Hwɛn ji hwenɛ́nu. Ayo, nyɛ tunwun ǎ, nyɛ ma tunwun nɛ́. É wɛ zɔ́n bɔ un kanbyɔ́. Général Matthieu Kélékou. É bló xwe 9. É ɖɔ mɔ̌ ɖɔ otin ma fɛ́n ɖo aganma lɔ mɛ wa. Hwɛ wa bo énɛ́ wɛ a? Bogbe, bogbe, bogbe ɔ́. Bogbe ɔ́. É ɖɔ otin ma nɔ fɛ́n ɖo aganma lɔ mɛ wa ɛ jí. Bogbe. Ati. O Boris Adanho, d'alɔ mǐ bónú mǐ ní yi toxo jí. O Ajimɔ kú ɖe nǔ kpo, mǐ lɛ́ kɔ wá gba ɔ́ sá fí bɔ ná ɖɔ nú we ɖɔ lé o Ajaɖé kpó Kari. Hɔnyitɔ́ e nɔ kpé nukún dó Benɛ́ɛ to mǐtɔn kpódó to ɖěvo xó wú é, a tunwun sín, Olúcɛ́gun. É kpódó togán Benɛ́ɛ tɔn kpó yě azɔ̌ wa ká bɔ ní a yi Karayibu sín to ɔ́ mɛ din kpódó to ɖé lɛ́ɛ ɖo mɛwigbé jí kpán mɛ din ɔ́, é sɔ́ ɖó ɖɔ lé ní a xwe xwé bló gbé jɛ́n a nyi visa gbé, amɔ̌ azǎn yɔywɛ ɖé jɛ́n wɛ a sɔ́ ɖó visa sín hudó ǎ. Nɛ̌ a mɔ gbɔn? O gbɛví gbɛgbɛlɛgbɛ. Lǒ ɖɔ nɛ́ ɖɔ mɔ̌ ɖɔ mɔ̌ ɖɔ. Ényí ɖɔ acɛkpikpa ɖo nǔɖé wa, bɔ nǔ lɔ ka jɔ mɔ̌, mì ɖó ná kpa gbe tɔn n'i. A ɖo tó mɔ ɖɔ lɛ́ ganjí. Égé bó hɛn wá dédé. Ényí alɔ ma dɛ nya wa, lɔ bó ayi bó ma dɛ nya wa, bɔ ɛmɛ mɔ ga ní ɖo jló ná nya lɛ́ɛ ɔ́, agi ɖó nu ɖagbɔ é yi wa ná yi. A ɖo tó mɔ ɖɔ lɛ́ ganjí. Ɖó oto mɔ e ɖɔ ɖe lɛ́ɛ ɔ́, a ɖo nya ɔ́, yě ɖó wěma ɖé ɖɔ visa. Wěma e ná ná we acɛ ɖɔ é xwe nabí lě a bló ɖo to ɔ́ mɛ. É nya ba ale ɖo fɔ́n. A ɖó ná tin dó wěma ní gbɛ. Ní a ɖó passeport godo ɖe. Bɔ tétéɖé ɔ́, acɛkpa Benɛ́ɛ to mǐtɔn tɔn ka ɖó alɔ ɖo lɔ mɛ xa oto ní gbɛgɛlɛ. Karayibu, Amérique kpódó oto lɛ́ɛ tín ɖo mɛ gbélɔ jí gɔ wá gɔ. Nú a bɛ́ ɖɔ ayí ahɛn dédé ɔ́, a nyí ajǎgbǎn tó gɛ́ mɛ tɛ́ cɛ́jú osun lé kpo nɛ ya, abǐ onú gɛ́ nɛ ya ɔ́, a hɛn a nya ɛ. É ma visa kan ɖi ayi wa. Nu jɔ nɛ, a nya nɔ ɛ wɔ jɔ gbɔjɔ yɛ ɖo nyɛ, sɛn mɔ é jɛ yɛ ɖo. É ɖe ɖɔ mɔ̌ ɖɔ mɔ̌ ɖɔ nu walɔ ɖo kpɔ́ gbɛ̌ta, mɔ ná nɔ oto ní gbɛgɛlɛ mɛ ɔ́. Kpódó Benɛ́ɛ to mǐtɔn kpó ɔ́, é mlá ali ɖagbe ɔ́. A mɔ ɖɔ mɔ̌ ɖɔ oto ní gbɛgɛlɛ dédé ɔ́, fɔ zé ɖo tetɔ́ yětɔn lɛ́ɛ ɔ́, yóò wá Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ é. É ná fi. Gbangban gbégbédé. Un gɔ azé wěma yětɔn mɔ ní bɛ yí wěma yětɔn jó bɔ un mɔ ní ɖe lɛ́ ɖɔ mɔ̌ ɖɔ yě wá Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ ná nɔ ná zé oto yětɔn ní fɔ ɖo te ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ é mɛ. Nugɛ́mɛ ɔ́, ló mɔ ɖɔ nugɛ́mɛ yě ɖe zun káká, òxó ɖɔ yě ɖe káká bɔ yě dó yí gbe ná égé. Otogán yětɔn to lékpo lékpo mɛ tɔn wɔ yí gbe. Ɖɔ mɔ̌ ɖɔ Benɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mì yě gbódó otogán lɛ́ɛ gbódó ɔ́, mì lɛ́ zɔn xɔ́ntɔn ɔlɔkpa vo. Benɛ́ ví lɛ́ɛ hɛn, yě ń nya fɔ́n, sɛ́ni mɔ é jɛ ɖo. Oto lɔ mɛ lɔ nú lɛ́ɛ hɛn, yě ń gɔ wá. Benɛ́ to mì lɔ nú nɔ mɛ ga. Ganjí. Sɛ́ni mɔ é yi gbɔn. É bɛ yí ɖɔ mɔ̌ ɖɔ mɔ̌ ɖɔ ná. Vice versa bɛ yí ɖɔ mɔ̌ ɖɔ. Mì ɖó ɖagbɔ wa ná. Mì nɔ zo. Ɖo yɛ kan ní gbɛgɛ mɛ nɛ́. Ɖɔ mɔ̌ ɖɔ mɔ̌ ɖɔ nu ɖagbɔ nɛ́. Bɔ acɛkpa dó zé ɖó te. Mɛ mɔ ní nya to lɔ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě lɛ́ ní tɛ́nkpɔ́n. Un yi nu yětɔn. Un dó jɛ gbejɛ gangbe bɔ mɛ lé kplékpé un jɔ sɔ́ dó mɔ ná wá li ɖo to lɔ mɛ. Mɛ ɖé ma ka nya jɛ gbǎn tló mɛ, é ma ɖɔ yi ɖo vǐ ɖaxó to mɛ ná jɛ fɔ́n, ná ɖɔ yi ná wa da ní wa bɛ ɖɔ mlɔmlɔ ná tín to mɛ ná Benɛ́ to mǐtɔn. Ɛ bɛ ná kɔn cí dó to ɔ́ wú ɔ́. Bɛ ná kɔn cí dó to ɔ́ lɔ go ɖo fɔ́n lɔlɔlɔ. Eye o. Ényí nú mɔ wa tɛn anya ɔ́, un lɔ ɖo an ɖo nyi, un ɖo nya wlí, un gbe ɖɔ mlɔmlɔ yě o, onu ní gbɛgɛ gbɛgbɛ yi nɛ nya lé lɔlɔlɔ, eyi nɛ, ba ɖó passeport ya nya nya, to ní gbɛgɛ mɛ, adama jí o, eyi mì ɖɔ ná togán mǐtɔn Benɛ́ tlɔ tɔn ɖɔ mlɔmlɔ nyi é gbɛ ɖɔ zɔn ní gbɛ wa, un bɛ ɖɔ é gɛ́n wa jɛ́n lé ɔ́, é dɛ wa jɛ té tɔn, sɛ́nu mɔ é lɔ mú wo ɖó ɖiɖɔ ɖó ɔ́, eye o, mì lɛ hɛn mì zɔn ní gbɔn akpá ní gbɛgɛ we. O wa, vodúngbégbla mǐ dó gǔdo wá yi é mɛ ɔ́. Hɔnyixwe Ajaɖi gɔ́n jɛ́n mǐ ná nɔ. Jaki wɛ bɔ un ja gbó kléwún. É má ɖe ɖɔ nú é se tɔn bó ɖɔ lé, Benɛ́ví e ɖo Liban to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó yětɔn ní sɔ́ xwé nu. È ɖɔ è ní sɔ́ xwé nu. Ganjí ma. È ní sɔ́ xwé nu ɔ́ ɖíe, yě ɖi ma ɖó jɔmɛhún kwɛ́ ɔ́ ɖ'ayǐ ǎ é. Mɛ nyɛ gbɛtɔ́ ylɔ́ nyɛ sín dɔ̌n bó ɖɔ lé é ɖɔ è ní sɔ́ xwé nu é ɔ́, lé xó ɔ́ mɛ jí, lé é kún nyí cɛ́nji wɛ è sɛ́ dó din bó ɖɔ mi zé dó jɔmɛhún bó wá xwé ó. É ka nyí. Mi ɖɔ eyo. Mi kɛ dó xó énɛ́ wú. Mi ɖɔ ŋu ya ye. Awa mɔ wlɔ titɔn. Awa ŋu ya lé. È ɖɔ mɔ̌ din, è kún ka sɛ́ jɔmɛhún vɔ̌ nu dó din ɖɔ lé mi byɔ́ jɔmɛhún mɛ lo wá xwé din, é kún nyí mɔ̌ ó. Hǔn akwɛ́ ná ɖe sín gǒ mɛ ɖé. Kwɛ́ ma ka ɖo gǒ ɔ́ mɛ ɖ'ayǐ ǎ ɔ́, nǎ dó wá xwé din ɔ́, lé wǔvɛ́ wɛ nyí. Énɛ́ ɔ́, sɔ aklúnɔzángbe é wɛ nyɛ kpódó yě mɛ e ɖo mɛ ɖé lɛ́ɛ ɖo dɔ̌n kpó, mɛ e ɖɔ xó énɛ́ bɔ un ɖɔ a, é ɖɔ mi sɔ́ xwé nu bɔ midɛɛ mi lɛ́ kpo dɔ̌n a, yá hwlɛ́n dó ǎ é. Bó ɖɔ lé a, kɛ́n e ɖǒ ná nyi glo mɛ hwɛ̌ cóbó ná sixú byɔ́ jɔmɛhún mɛ. Nú mǐ wá gbɔ fínɛ́ bó ná nyi gbe wá sɛ́ dó acɛkpa Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn. Xó mɔ ɖɔ nɛ́ ɖo lé ɖo gbɛ̌ gbe lɔ ɖo sa tri mɔ wa ɖɔ mlɔ. Ɖě mɔ togán ka ɖo ɖe gbe ɖɔ mlɔ yě mɛ mɔ fɔ yi ní wa asi lɔlɔlɔ. Yě fi aga ŋu do ye fɔ vɔ̌ nu ya. Énɛ́ ɖe ba. Gbɛ̌ mɛ xo lɔ ko ɖo gbɛtɔ́ ɖo fún. Sɛ́ni mɔ jɛ ɖo ma. Ɖo ka ɖɔ a. Yě ɖɔ mi lɛ́ sɔ xo susu nyɔ́ mɛ nu. Mi kɔ kpo ɖó kpɔ́n ya, é ɖɔ a. Ɛwɔn mɔ ɖɔ mɛ lɛ́ɛ ɖɔ mi se wɛn wɛn wa lɔlɔlɔlɔ. Consulat mi lɛ́ɛ tɔn ɖe mɔ ɖó o yé lɔlɔlɔlɔ. Lé ma o se, wěma lɔ ma o jɛ ɖɔ susi wɛ wɛ jí. A, wěma ɖésú tɛ o. Lo ma dé xo ná ɖɔ wa. Lo ma dé xo ná ɖɔ. Ahun, dɔnti. É ɖɔ wǒ kókó tɔn Benɛ́ɛ to ɔ́ mɛ fí. Lo wěma ko yi dɔn a. Mɛ lɛ́ɛ ɖó xo ɖɔ ní lo gbɔ ci jɛ ɖó ní. Un ɖe yi kpɔ́n. È ɖɔ gbé, acɛkpikpa ná nɔ jɔ mɛ, un wa jǎma ɖe ya. Gabi, Olúṣẹ́gun Àjàdí, xó wa mɛ. Benɛ́ ví e ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ yě xó ɖɔ, yě xó ɖɔ ganjí. Mi ɖɔ xó ɔ́ ganjí. Énɛ́, ɖěvo ná lɛ́ ɖɔ, consulat e ɖo dɔ̌n lɔ ka mɔ wěma ɔ́ ɖɔ, mi sɔ́ xwé nu sín wěma ɔ́, hǔn Benɛ́ to ɔ́ mɛ din wɛ communiqué ɔ́ wa azɔ̌ ɖe. Ɖɔmu ɖɔmu ɖɔ yi mɔ ɔgbɔ kpédé kpe lɔ. Ɖɔmu ɖɔ ma dɛ o ko janɛ. Eyi yɛ ná wa ɖe lɔ. Lɔ byɔ Àjàdí. Ja kɛnɛ mi o gbòdo ko mɛ mɔ. Lɔ gbòdo mi le. Lɔ byɔ Bakari Àjàdí ɖɔmu ɖɔmu ɖɔ. Ɛwɛn lɔ. Ní vɔ ɛwɛn lɔ vɔ tɛ ɖe jí. Ná Beninois mɔ fún lɛ. Yě wa zé o sín gbɔn. Tete agawu vɔ̌ nu. Un ɖo Benɛ́ to mɛ ná trɔn. Yě un do byɔ́ mɛ. Un nya inscrit fata. Un do byɔ́ agawu mɛ do wa sí ya. Abi yě ɖésú ná ɖe kwɛ́ yětɔn tɔn. Gabi yě ɖó kwɛ́ lɔ ná ɖe tɔn ya. O kwɛ́ lɔ nyi ma ka ɖo yě sí ɖo fún wa. Ná yě bɛ yi do ɖó ná ɖe tɔn. É glɛ bí kpákpátá o. O xo ɖiɖɔ lɛ bɔ mɛ ɖó wá ɖɔ. É mɛ ní ɖe wa. O Ajimɔ, é jagě bɔ mǐ gbo gosín akpá énɛ́ ɔ́ xwé, bónú a to étɛ́ jí. Hɔnyitɔ́ e nɔ kpé nukún dó Benɛ́ to mǐtɔn kpódó to ɖěvo xó kpán wú. Hlɔ̌nhlɔ́n e dó wɛ é ɖe nú Benɛ́ to mǐtɔn sín nukɔn yi lɛ́ɛ yě ɖó ɖó énɛ́, mǐ kpa gbe tɔn n'i. Mǐ gosín fínɛ́ bó ná wá Agbǒmɛ Káláví. Ajimɔ, Agbǒmɛ Káláví. Un ɖe ɖó jijɔ. Budget e nyí akwɛ́ e è nǎ zán ɖo lě xwe 2023gɔ́ ɔ́, taɖagbe ɖaxó wɛ. Fí a ɖe fínɛ́ din a ɖǒ bɔ è nǎ dó ɖɔ nú è zán 20%. Ɖɔ ɖě, ɖɔ ɖě. D'accord. Mǐ ko lɛ́ byɔ́ xwe élɔ́ mɛ. Xwe e mì 2024 tɔn é ɔ́, milliard 1.8 jɛ jí mɔ̌ wɛ nyí ɖibla yi 9, bɔ è nǎ zán ɖo Agbǒmɛ Káláví sín kan ɔ́ mɛ. Ná vɔ́ dó zojagě kpɛtɛ́nti, Ajimɔ, ɖě má yi nukɔn yi ɖó wɛ. Yě má nǔ ɖě wá Agbǒmɛ Káláví sín kan ɔ́ mɛ. A kanbyɔ́, un ko ɖɔ nú we fí, a kanbyɔ́ Anjélɔ Ahwanjélɔ ná ɖɔ ɛ́swe Lawulu Kalinu, bɔ Agbǒmɛ Káláví húzú Kalinu Lawulu, xó nɛ́ han nɛ́ kɛn d'é wú, Ajimɔ. Ɖɔ xó bó. Ama molo, ama mɔnu mɔ le, awu mɔnu mɔ le ganjí. Un ɖi lɛ mɛ, un ɖi lɛ mɛ kpɔ́n ɖo han o le. A ɖo tó mɔ ɖɔ le ganjí. Amɔ ɔlɔmɔ jǐ lo lé ayi. Wɛ lo doro ni yi nge. An ɖɔ, an kan ɖɔ bɛ, un ɖi lɛ mɛ, un ɖi lɛ mɛ kpɔ́n ɖo han o le. Un ɖi lɛ mɛ kpɔ́n sɛ́ dó a ɖe. Ɖo Agbǒmɛ Káláví. Ɖɔ kɛn d'é wú. Bẹ́ẹ̀ ni. Agbǒmɛ Káláví nu emi. Mǐ gbɔ ɖɔ Benɛ́ví. Tlala e go mǐ gbɔ ɖɔ togán. Raphaël Akɔtɛnyɔ. Mǐ jó togán do ɔ́, mǐ gbɔ gɔ wa do kɔkpɛli. Raphaël Akɔtɛnyɔ. Fofó Raph. Hein? Tonton Akɔtɛ. Nú tɛ́ wa nú mɔ ní ɖó jijɔ tawun bɔ ma dó dín ná kan xo sí. Un dó mɔ nukúnnú jɛ nú mɔ ɖó jijɔ ɖo Agbǒmɛ Káláví sín oxo lɔ mɛ. Ɖɔ xó nú yě lá. Ɖó budget 2023 tɔn lɔ hwɛ ɔ. É xó ɖé wú. Yě voté bɔ azɔn ɖé okwɛ́ budget lɔ kwɛ́ ma sɛn, yě kwɛ́ lɛ́ɛ ɖo zun agbɔn ɖo Agbǒmɛ-Káláví kan mɛ. Xó ka lɛ́ ɖi wuntun nɛ́. Ényí nya kpɔ́n ministre kpɔ́n dě gǒ dě hwɛ ɔ, azɔn mɔ yě yi dó ná wa lɛ́ɛ. Yě ɖɔ marché public ayi tɔn, azɔn mɔ yě nya bɛ́ yi lɛ́ɛ ɔ, yě ma fó ɖe hwɛ wa. Okwɛ́ ka ɖo yi bɛ́ yi. É ɖɔ ní ɔ, aliho flínflín, mí gbɛ ɖe mɔ asphaltage ma yi wa lɛ́ɛ. Mí gbɛ ɖe mɔ asphaltage yi lɛ́ɛ. Ɖe mɔ asphaltage yi lɛ́ɛ ɔ, mí gbɛ gɛlɛ. Mí yé hɛn yě ɖo ná é gɛn ɖɔ é gɛn ɔ ɖu abɛ yi. Mí yi gbe ɔ ɖu é gɛn abɛ yi. Bɔ aliho flínflín ɖe mɔ ní kpo. Wọ́n bɛ yi ɖɔ mú ɖɔ mú ɖɔ acɛkpikpa sɔ́ fi adokɔ mairie Agbǒmɛ-Káláví tó hɛn ɔ, yě wú vɔ bɛ yi, un vɔ ní lɛ́ to ɖé jí, un vɔ remblai ɖé lɛ́ɛ bɛ yi, èyí ɔ remblai ɖé lɛ́ɛ, un vɔ nú yé ma to fí to si lɛ́ɛ lɔlɔ. Nǔ lɛ́ɛ bǐ kpákpátá ɔ́, un ɖó nyí. Bɔ kwɛ́ mú ka un ɖó nú kí ná bɛ lɔ ka ɖó agba mɛ. Kwɛ́ ɖo fínɛ́, kwɛ́ ɖo fínɛ́. Ényí mí zé kpɔ́n dě go. É fínɛ́ ganjí. Mí ná kpɔ́n dě go, mí ná kpɔ́n dě go lé kpó mì. Ényí mí jɛ Káláví kpó ta. Ná dó gɔ byɔ́ wa nya dǒ tó wɛ bó ní bɛ yi maternité tɔn o Káláví kpó ta tɔn. Maternité ɖaxó e wɛ nyí nukɔntɔn Agbǒmɛ-Káláví. Xó ɖɔ nɛ ɖe. Bó ná gbɔn monument aux morts sín nukɔn. Sín godo. Fí e gbǎ fínɛ́ sín. Ahɛn, do yí lɔ. Má ní dó maternité ɔ́. Alɔmɔ jǐ ɔ́ nyɛ lé. Ɖo tɛtɛgbɛ ɖo hwenɛ́ akpakpa ɖíe gbɔn lɔlɔlɔ. Bɔ otó nukún Káláví tɔn ná ɖó mi mɔ. É ma jɛ ɖɔ ná mairie hɛn un vɔ yín bɛ yi ya. Gabí ɔwɔ fún wɔ ná vɔ bɛ yi ga. Xó kan ɖé ní wutu. Ajɛ gbada xó ɔ́ ɖe ya bló. Un bɛ yi ɖɔ mú ɖɔ bló yi jlɔkún ja ɔ. Lé kpo ɔ́, é jlɔkún gbɛ ɖɔ brɛ ɖé wó nyɔ. O nyɛ lɔ, Carrefour lɔ jí nyɛ lɔ. É lɔ un lɛ zɔn jɛ tɔ mí sín mɛ nu. O kpan lɛ ɖo un ɖɔ. Àwọn nya aboli ɖ'é mɛ. Aboli, aboli. Owe. Un ɖ'é mɛ. Ayi un lɛ aboli ɖ'é mɛ. Nǔ kɛlɛ ɔ́, o Káláví ka nɔ ná gérer. Yi ɖe yi ɖe tíin, un ɖó arrondissement, arrondissement tɛ́nnɛ. Ɖe mɔ ní ɖó Káláví kan mɛ lɔ lɛ. Ɖe kpékpé ma vɔn kite ɖé ɖɔ mú ɖɔ mú ɖɔ mú ɖɔ mú ɖɔ. Mí ɖɔ Mawu xó mɔ dɛgbɛ tɔn. Ɖɔ mú ɖɔ mí lɛ ɖó ɖe agbɔ mɔ. Ɖo Agbǒmɛ-Káláví sí wa. Wa ɖo budget ɔ́ mɛ ɔ́, budget 2023 tɔn mɛ ɔ́. Ɛn? È wlán d'é mɛ ɖɔ azɔ̌mɛxwé ɖé lɛ́ɛ tíin, azɔ̌mɛxwé dokɔ tɔn ɖé lɛ́ɛ tíin, bɔ è ɖo nǎ gbá xɔ gbɔn. È gbá ɖokpó ǎ. Nɛ̌ ɖɔ nú we? È gbá ɖokpó ɖ'é mɛ ǎ. Ali ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ è ɖɔ è nǎ bló bó ná jlɔ́, bó ná hɛn kɔ́ ní bó sín. É bló ɖokpó ǎ. 2023 nɛ́. Mǐ byɔ́ 2024 ɔ́ mɛ din ɔ́, budget mi voté ɔ́, nyɛ byɔ́ ahwanjínú. Hwi kpódó Kaline Laolu ɔ́ kpó, DST ɔ́ kpó. Mi wá fí lo wá ɖó gbe tɔn mǐ wá kpɔ́n. Gbɛdɛ, gbɛdɛ mɛ̌ wa ɖe? Ahwanjínú a? Chargé de mission ya tɛ do. Ahwanjínú a? Ahwanjínú ma de wa ɖe nu. É mɛ tá mɔ wa do wa de wɛ. Maverick Dɛklúnɔ kpé xó lɔ bó ná sixú ɖɔ ǎ. Kadi lɔ gbé ka ɖɔ wɛ. É wá é ná ɖɔ wɔ. É ma yɔ Kaline Laolu ní kɔ wa. Un ɖɔ mɛ yi nɔ dan gbɔ gbɔ ma ɖu. Ahɛn. Maverick Dɛklúnɔ, hwi e nyí chargé de mission tokpɔnlagán Agbǒmɛ-Káláví tɔn. Cikɔ yi. Mi ɖe jí d'é wú din bó ɖɔ lé mi ná sixú mɔ xó lo ɖɔ, bó ná défendre Agbǒmɛ-Káláví sín tokpɔnla ɔ́ kpódó tokpɔnlagán kpó nǔgbó bɔ é ná jlɔ́ a? Mɛ é ná wa tɛ? É ná sí jɛ hun dó yi jí. Bó ná ɖɔ xó, bó ná ɖɔ xó, bó ná jɛ hun dó yi jí nǔgbó a? Hanglan kún a ɖe. Togán Benɛ́ to ɔ́ tɔn yi. Ɛ? Agbǒmɛ-Káláví. Ényí ɖɔ mɛ jlé, mǐ ná ɖɔ xó ɔ́, mǐ ná ɖɔ xó. Ná gbɔ jɛ ayizɔ́ gbe ɔ́ dó hwɛ. Ɖó mɔ ɖɔ mi se fɔngbe. Togán, ɖɔ xó nú Raphaël Akɔtɛ ɔ́. Mi ba, mi kan xó byɔ́ mairie Agbǒmɛ-Káláví tɔn. Akwɛ́ ɔ́, ɖě ɖo gbǎ mɛ ɔ́, ntɛ́ ná zé wá ná wɛ é ɖe? Na ɖɔ ti, mi ya zé ɖó te bo lo kɔtɔ wɛ a, nɛ̌ nyí bɔ kwɛ́ ɔ́ ka ɖe? Ɖó kwɛ́ ɖo gbǎ mɛ. Lo ma comprendre wa. Égé ɔ́, ɔzɔn wa ɖagbɔ. Un bɛ yi ɖɔ mú ɖɔ mú ɖɔ nú mú kwɛ́ ná wa dó te. Bɔ mǐ dó nɔ lɔ ma yi wa lɔ, mǐ dó nɔ kwɛ́ lɔ ma yi dó wa lɔ. É lɔ ní bɛ yi kwɛ́ zé dó wa nú bɛ yi ɖɔ mú lɔ, kwɛ́ sukpɔ́ ɖo agbǎ mɛ yɛ. Bɔ kwɛ́ sukpɔ́ ɖo agbǎ mɛ ɔ́, kwɛ́ ma ɖɔ nú lɔ lɛ wa nú mɔ lɛ ná wa bɔ to lɔ dó mɛ ko ma ka nú lɔ lɛ wa lɔ lɔ lɔ. Nǎ ɖɔ xó lɔ le. Eyi aya mɔ ahwanjínú ɖɔ mú ɖɔ gbé. Kaline Laolu. Ye ma do, ye lɛ ma ɖu ecɛ. Na budget ba. Ó ɖɔ te, Ajimɔyi, wǎ. Ani sín sɔ́mi sɔ́mi mǐ ka yi bló ɖo 2020? Mǐ ɖɔ xó jɔ xó. Wǎ. O Raphaël Akɔtɛ nyɔ́, mi a kan xó byɔ́ mi. Réforme décentralisation tɔn e dɔn SE lɛ́ɛ wá é ɔ́, mi ná wá gbají bó ná ɖɔ ɖɔ nukɔnyiyi ɖě tɛ́ ka dɔn wá nú tokpɔnla mǐtɔn lɛ́ɛ. Yě kɔ ɖu wɛ. O SE ɖě ɖo to mǐtɔn mɛ fí din lo hwe dó 1 500 000 nú Strasbourg a? Lama wo ɖe kpe ɖɔ. Non, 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 te. Aji ma zɛ agbo mɛ káláví wu, nɔ te wɛ. SE ɖě ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ din, lobɔ salaire tɔn, sun afó kwɛ́ tɔn zɛ 1 500 000 a? É hwe bǐ ɔ́, é hwe bǐ ɔ́ nɛ́. É hwe bǐ ɔ́. Yǎ mɔ livre ɖokpó ada bɛ nɛ́. Din ɔ́, o to ɔ́ sín gbǎ mɛ wɛ è ka ɖó é nɔ ɖe, nɔ te. Tokpɔnla lɛ́ɛ sín gbǎ mɛ mi ɖo ɖe sí abǐ acɛkpa ɖaxó ɔ́ ɖe nɛ́ sú yě? É kɛn lɔ bǐ kpátá xo ɖe. Xó nyí bɔ mi Eyi ɖe jɔ ɖo tokpɔnla fí ní akpa we. Anya interpeller tokpɔnla fí blɔ blɔ blɔ. Mi lɛ ba ɖo cɛ ɖe. Anya mɔ o se Aklúnɔzǎn gbe tɔn. N ɖɔ mi lɛ ba ɖo cɛ ɖe. Aklado tɔn. Mi ma ɖo cɛ ɖe. Ayi tokpɔnla tɔn. Mi ma ɖo cɛ ɖe. O Zibie tɔn. Mi ma ɖo cɛ ɖe. O tɛtɛ na ge ɖɔ xo lɔ le. Ɖó Agbomɛ káláví ɔ́, toví toví lɛ́ɛ ka ɖó kwɛ́ asú. O kwɛ́ anu xɔ ɖo gbǎ mɛ bǐ ɔ́, é gbɔn. Etɛ́? Yě ma gbɔn ticket ma yi gbɔn gbele wa. Axi lɛ́ɛ mɛ din ɔ́, yě lɛ́ bló ká bɔ caki 1 yě nɔ yí azǎn 30 ɖo mɛ ɖokpó sí. Sɔ ɖokpó yí. Wle gbɔ. Caki 1 yě nɔ yí azǎn 30 ɖo nyɔ̌nu ɖokpó sí ɖo azǎn 30 mɛ. Bɔ yě nɔ má wěma nú yě, bɔ yě nɔ wá yí ɖokpó ɖokpó ɔ́, a mɔ mɛɖé sín mɛ ɔ́, ná gɔ́ nú we ticket ɔ́, bɔ è nǎ yɛ gúdo. È wá kɔn sí asú caki 1 ɔ́, bɔ è fún ticket ɔ́ nú we, bɔ è nǎ yí. Ɖo azǎn 30 bɔ è nɔ yí. Ényí ɖɔ nyɔ̌nu 1000 wɛ ɖo axi ɔ́ mɛ ɔ́, é bló livre 1. Xó nɛ́. É ɖo vo nú nyɔ̌nu e ɖo nǔ jlá gbɔn tata bɔ è ɖo ticket má ná bɔ é ɖo súsú wɛ lɛ́ɛ. É glɔ́ ɖó vo ɖó. Bɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɖe ɖo gbǎ Agbomɛ káláví tɔn mɛ byɔ́ wɛ. Bɔ din ɔ́, akwɛ́ ɔ́, nǎ lí ɖu wɛ mi ɖe a, abǐ ani ná wa ná mi ka ɖe? Abǐ mi ná jɛ nyǐkɔ ɖɔ lé livre nabí lě ɖo gbǎ mɛ nú tokpɔnla Agbomɛ káláví tɔn, bɔ alɔ kɔn nɔ jɛ wú a? Bɔ nǎ bló mi ɖe a? Ahwanjínú. É ka jɛ 2026 ɔ́, mi wá gbɔn toví lɛ́ɛ jɔ, xó tɛ́ ɖɔ gbé mi ka ja? 2024 fífó e. Xó tɛ́ ɖɔ gbé mi ka ja? Azǎn káká ɖe ma gbají wa. Mi ma ka ɖó nǔɖé mɔ ɖo Agbomɛ káláví bɔ mi ɖó mi ba yi wa. Mi ɖɔ xó jɔ é gɛn xó jɔ ó ɖɔ mi lé mɔ. Lɔ ma gin mɔ ɖó wa mi lé ɖo Agbomɛ káláví kan mɛ wa. Mi ɖɔ Mawu. Tɛtɛ CSE ɖe mɔ yě zé wa ɔ́. Ɖo mɛ réforme mɔ yě zé wa mɛ lɔ CSE lɛ́ɛ wa ɔ́. Onu ján do ɛvɛ mɛ. É wa ɖó nyinyi ná Agbomɛ káláví tɔn ya. Gabi nɛ̌ ɖɔ xó lɔ le. Gabi réforme lɔ nu onu hɛn gblé ɖo Benɛ́ to mɛ ya. Wa réforme e dɔn SE lɛ́ɛ wá é ɔ́. Réforme ɖě dɔn SE lɛ́ɛ wá ɖo décentralisation sín réforme ɔ́ mɛ ɔ́. Hɛn? Réforme ɔ́ jɛ ayǐ. Ee, kpali. Ajimɔ, é jɛ ayǐ, tokpɔnlagán ɖokpó ɖe, 75 ɖě mǐ ɖó ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ lɛ́ɛ ɔ́, tokpɔnlagán ɖokpó ɖé zé alɔ dó jǐ ɖo yě mɛ, bó ná ɖɔ ée sɔ́ SE lɛ́ɛ wá din ɔ́, tokpɔnla mǐtɔn lɛ́ɛ ɖo nukɔn yi ɖó gbɔn lě ɖé ɖ'ayǐ é, ɖokpó ɖo yě mɛ ǎ. Yě mɛ bǐ ɖo ɖiɖɔ mɔ. Yě mɛ bǐ ɖo ɖiɖɔ mlɔmlɔ, tokpɔnla ɖo nukɔn ya. Yɛ nya o kplí. Wá, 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 wá. Vodún blɛ́ mi bó ɖu gbɔ̌. É kɛ́ɖɛ́ wɛ. Yě ní ɖɔ nǔgbó nú we. Ɖokpó. Tokpɔnla ɖo nukɔn yi bɔ toví lɛ́ɛ ka mi mɔ ǎ. Ahɛn. Ɖěvo yě wa zlɔ́ ava gbélé gbé ɖíe. Ná yi lɔ tó do yi xó. Awuna bàtà ó ga wlan nu. Ɛhɛn. Ɖe wa ɖo bureau mɛ ɖo ɖiɖó tó mɔ. Ní ɖo kúmɔ. Gabi ɖe ma wlan mɛ. Zlɔ́ ava tɔn. È fɛ kpɔn dé go mi na. Ɖe mɔ mi dɔ mi lɛ do wlan nu tokpɔngán Atlantique tɔn do wa mi de mi do bɛ yi o tournée statutaire annuelle mitɔn. Xó lɛ mi ɖɔ. Mi ɖɔ blɔ, vous soutenez la. Awɔ, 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 mi ɖo do jɛ do. Nu ɔ́. Agbomɛ káláví lɔ. Ɛ lɔ kú. Ye o soutenez. Ɛ o, amɔ, nǔ énɛ́ Jean-Claude Kodja ɖɔ yě ɖo Agbomɛ káláví. Bó ɖɔ yě mɛ e nyí mɛ bó ɖo wě ɖé xá mɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ní ɖó gbe kpɔ́ bó xo tó yi nukɔn yi. Agbomɛ káláví. Ya. Mi ɖo kan xo wɛ mɛ. Mi ɖo kan xo wɛ. Togán. Dáhùn. Togán é wò nɔ te Ajimɔ. Mi ní ɖɔ nǔgbó nú togán. Togán Patrice Talon. Mɛ lɛ́ɛ ɖo mi hɛn gblé to ayɔ jí. Eo. Ajimɔ. Dɔ kpali kpali. A ɖɔ mɛ lɛ́ɛ, a ɖɔ mɛ lɛ́ɛ ɖo yě hɛn gblé ɖo ayɔ jí, gbé nú babla gbé do alo. Nǔ e zɔ́n bɔ é nyí mɔ̌ má tínmɛ nú we. Tokpɔnlaví lɛ́ɛ kpódó gletoxo lɛ́ɛ kpó abǐ toxo lɛ́ɛ kpó ɖo nukɔn yi wɛ bɔ è nɔ ɖo gbe kpa nú togán e ɖo aga dɔ̌n é. C'est ça. Bɔ tokpɔnla lɛ́ɛ ɖo nukɔn yi ǎ bɔ mi ka ɖo gbe kpa nú togán bɔ fí ɖé mɛ e ɖo gbe kpa nú togán lo. Bɔ ka ɖɔ mɛ tɛ si gla, mɛ tɛ si gla din. Ɖo gan e mɛ mǐ ɖe ɖo fí din. Bó ɖɔ jí que réforme, ɖe réforme e jɛ ayǐ, mɛ tɛ si gla bó wá ɖɔ énɛ́ ɖo télé? Hein? Aucun mais. É ɖó hlɔ̌nhlɔ́n. Nɔte, nɔte, nɔte. Ɖokpó yětɔn. Nɔte, hǔn gǎn wiwi. Gǎn wiwi. Oui, c'est tout. Dabo. É ɖɔ ɖěbǔ ɔ́. Glabo ɖɔ, Glabo wá ɖɔ, Glabo wá ɖɔ ɖɔ mɛ jlé lé. Hein? La réforme, les réformes décentralisées de Talon ne joue, hein? Alors, nǔɖé bó ɖɔ tɔn. É ɖíe, gbegbe a ɖɔ mɔ̌ ya yi tɔn gbé ɔ́. Y'a révoqué, oui. Limogé, limogeage. Révocation. Révoqué jɛ́n ná wá. Nǔ e ɖo yě gbɔn wɛ, hǔn ma ɖɔ, ma Yě sí ɖɔ ǎ. Ma ɖɔ ɖɔ mlɔ lé, o mɛ ɖé ɖo yě, eyo, yě mɛ bǐ kpákpátá. Oni ɖɔ lé. O kɔ ma ɖɔ lɔ mɛ gbɔn mɛ lɔ lɛ wa. Gbɔn mɛ kɔ nu wa yɛ do mo kɔ alo do ɖɔ mlɛ mia wa ni, mia wa ni, mia wa ni. Tete yɛ ma ka ɖu ece. Sika wa ni yɛ bɛ yɛ de yɔ. Ɛsɔ ina wa ɖu ke. Eyin ɛsɔ e ɖe ɖo contre mɛ tɔn ɖe ada. E nɔ ɖɔ ye ma ɖo kɔ ɖe ada to ba yi wa. Ma gi ɖɔ mu ɖɔ mu ɖɔ nu nyɛ gbe to ɖɔ go yi wa. E nɔ ɖɔ ye nɔ zɔ wa. Hwenu e to ɔ́ ka ɖo mɔ̌ jí bɔ toví lɛ́ɛ ɖo vo sa wɛ, ɖagbe tɛ́ wa nú togán e ɖo aga dɔ̌n é ɖe? Gɔlo gbóni ya wa ɖo lɔ ɖɔ ye ma. Ɖɔ mi ɖɔ kpowun ɖɔ mu ɖɔ mu. Togán Benɛ́ to ɔ́ tɔn pɛ́pɛ́ nǔvɔ́ to ale. Amɔ̌ gɔ nɛ ka glomɛ kpɔ́n dó réforme mɔ ní bɛ nyí décentralisation, décentralisé tɔn bɔ do yɛn SE lɛ wa ɔ́, mi ní ka glomɛ kpɔ́n d'é go. É ma nyí ní nɛ̌ wa ɔ́, gbé ecɛ kpacɔ fɔ adokɔ, é ɖó ablɔ̌ ɖo Káláví tɔn mɔ yi ɖɔ mɔ tokpɔnla lɛ́ɛ bǔ lɛ́ɛ tɔn, é gɔ tín kpɔ, un gɔ ján, un bɛ yi hú ɖo vɛ gomɛ ná yi. É ɖíe, walayi. O wa, we gosín fínɛ́, gosín fínɛ́. Bó mɛ mi yi ɖěvo jí ɖó ganmɛzɔ́ wa mǐ ɖe. O Maroc, CAN Maroc 2025 ɔ́ din ɔ́, o nǔ énɛ́ Guépards lɛ́ɛ, yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo kan xo wɛ bɔ ayi nyɔ́ wɛ mɛ, ati mɔ kúɖó ŋkó, nɛ̌ a mɔ énɛ́ gbɔn? Guépards. Atɔn wɛ mǐ sɔ́ dó ɖɔ mɛ nú Rwanda. Nɛ̌ a ɖɔ tete, nɛ̌ a ɖɔ, é xó dó a ɖɔ tete. Nɔ yě ɖo kan xo wɛ. Báyìí, báyìí. Atɔn mi ɖɔ ɖɔ. Atɔn, atɔn. É bǐ ná yi. Atɔn gbígbí. É bǐ ná yi. Ɖé mɔ lɔ ɖɔ gbɛdɛgbɛ ɖíe ɖɔ mlɔ bɔ̌lu xotɔ́ mi nɔ lɔ ná xo ballon. Un wá wa nú ké ɖɔ nɛ̌ a ɖɔ? Nɛ da. O hun jé hun wá do sín azɔn yě jɛ gbigbɔ mɛ lɛ́ɛ jí din. Yě sɔ́ para nu ni, paracétamol nu din wɔ jɛ ná ɖo ballon kpɔ́n. D'accord. Hǔn o Guépards. Adama jí o ná mi. Yě ɖíe mɔ kɔn kpa mi ayé bɛ. Yě ɖíe. Voilà. Wolo nɛ gbɛví ɖɔ nɛ. Yě ɖíe mɔ kpa mi ayé bɛ. Mi ɖíe, mi ɖíe. Mi ɖíe, mi ɖíe, mɛ yi ɖɔ mǔ ɖɔ. Ényí yě kpa gbě ná mi ɖɔ wunya mi nɔ wá dǔ wɛ mɛ. Mawu ma ka ná ɖi ké. Kpé Gbɛhanzin bó Ayijlɛ́ tɔn, kpé Akaba tɔn, kpé Agɔngló, kpé Awǒ tɔn, kpé mɔ ní bɛ nyí Tofa tɔn, o kpé yɔ gbo. Gezo. Kpé Danxomɛ sín Benɛ́ mǐtɔn égbé sín dǒhɔn lɛ́ɛ bǐ kpákpátá. Kpé Hwegbaja tɔn. Kpé Hwegbaja tɔn. É ná wa lɔ kan mi mitɔn ná si. Na mi ní do nya. O Coupe d'Afrique mɔ nya Maroc lɔ, mi do tɔn ɖ'é mɛ. Mɛ mɔ akpé mi lé ɖo azǎngagbe lɔ. Ɛ ɖe ya mi lé. Tátagbe. Tátagbe lɔ. Tátagbe. Tátagbe ja, yě ko yi dɔn, yě ko. Mɛ mɔ ná kpé mi lé ɖo sátidégbe mɔ ní wa se ɔ. Kigali abi. Kigali abi ɖe. Yě ko dɔn. Ó Mawu ná bɛ yi bɔ mi ná xo mɛ ní gbɛgɛ lɛ. Maroc ɖokpó ná kpé yě lɛ́ɛ ɖe. Maroc ná kpé yě ɖe. Ɖó e xo wá yi ɔ́, nú ganjí wɛ má nyí Benɛ́ to mɛ fí nɔ yě ná xo ɖe a? A mɔ hun jɛ wa. Ɖo Stade de l'Amitié kú hǔn tɔn. Din ɔ́, mǐ ka kpɔ́n fínɛ́ ɔ́, ényí mǐ ajáxi dó fínɛ́ tó wɛ hǔn wɛ zɔ́n bɔ è gbɛ́ ɖɔ lé fí énɛ́ kún respecter norme e ba yi. Bɔ è gbɔ sɔ́ yi ɖó nǔ énɛ́ dɔn bó yi xo ɖo Côte d'Ivoire. É wɛ mǐ xo dɔn. Din ɔ́, yědɛɛ tɔn ná dó yi kpé mɛ ɖě lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ zɔ́n yě ná yi to yětɔn mɛ. Voilà. Hǔn xó lɔ nɛ. Ényí zɔn wútu mi akpé, mɛ mɔ akpé mi lé. Ɖó lɔ ma ba nɔ, lɔ ma. Nyɛ sɔ́ nɔ ta din ǎ. Mi e ja zɔn wútu lɔ do jo ballon wútu. Nyɛ sɔ́ nɔ ta nɔ kpɔ́n ǎ. Hǔn ɖě mɔ mi ka bɛ yi gédé ɖo se lɔ lɔ. É bɛ nyi ɖe jɛ gbe jɛ gangbe. Mi e Benɛ́ fí kpátá lɛ́ɛ bǐ ɖɔ ɖɛ mɛ ná mi. Mi sá wa nu. Nyǐkɔ mitɔn ni wɛ ɖó kɔ mɔ zán lě do bɔ̌lu afɔ zé do gogo ɖo Benɛ́ to mɛ ɔ́. C'est trop. O wa. Ényí nɛ́ togán Benɛ́ to tɔn è bɛ̌ lǐva d'é mɛ, bɔ mi ɖe kɔn bó yi yɛ nɛ́. Ényí ɖɔ xwe yɛ mɛ tɔn gló yě ɔ́, ajimɔ, yě ní súnsún bɔ̌lu afɔsɔ́xo ɔ́ sín, é sixú kpo alɔsɔ́xo, é sixú kpo ganmimlí, é sixú kpo énɛ́ lɛ́ɛ, bɔ mǐ zé kwɛ́ énɛ́ ɔ́ mɛ ná sá dó gle mɛ. Voilà. É ná nyɔ́ wú. Ɖó fí e mǐ jɛ hun jí hun wá dó sín azɔn jɛ ɔ́, é kpé. Mi yá xo kan, bó xo, Mawu gbɛtɔ́ ná bló bɔ dɔn kɛnmɛ, mi ná gbí dɔn, bó ná xo d'é mɛ nú Maroc ɖo abǐ nǔ ɖe, Rwanda sín to ɔ́, mi ná xo d'é mɛ yě, bɔ ɖuɖéjɛ ná wá xwé bɔ mi ná mɔ tɛn yi CAN Maroc ɔ́, má nyí mɔ̌ ǎ o. Énɛ́ ɔ́, mi ná ɖɔ nú Boris Adanho, ɖɔ égbé tɔn kún sɔ́ ján hú mɔ̌ ó. A dó alɔ mǐ, bɔ mǐ ná mi kɔtán kléwún có ná yi dó gésí jí. Dó gesi jɛ mǐ wá dandan ɖi lě mi ko tunwun gbɛn ɖo agɔ̌n mitɔn lɛ́ɛ jí tɛtɛmɛ é, bɔ mǐ kpódó Dannɔ Abilala kpó. Un ko ɖɔ mɔ̌ nú mi ɖo bǐbɛ́mɛ, bó ɖɔ lé Mlaxu ɔ́, é kpódó mǐ kpó wɛ ná nɔ nǔ wa lěkɔtɔn kɔn ɖo dó gesi jí, bɔ é ján kɛ dó azě wú. Ani ka nyí azě? Hwɛ ma nɔ kpɔ́n gɛ wa nyɛ tunwun ǎ lóo, yě mɛ e ɖe mɛ lɛ́ɛ jɛ́n á tunwun. Ajimɔ, hwɛ tunwun azě a? Tɛ́ ka kpé nɛ́ kpó? Bíá ka ɖe wɛ, nɛ̌ wɛ ka lɛ́ ka xó byɔ́ yě gbɔn? Nɔ ba ɖě lé ǎ mɛ. Nɔ se bɔ yě nɔ ɖɔ xó tɔn kpo wɛ, azě wǔ kété jí. Xɛsi ɖi jɛ wlɔ ɖe la. Xɛsi ɖi la wɛ. Ényí ɖɔ un ɖo xɛsi ɖi wɛ ǎ. Ba ni a kan mi kpó énɛ́ bɔ a kan xó byɔ́ mi va mɔ̌ din. Nɔ se bɔ yě nɔ ɖɔ wɛ sín. Ɖɔ é wa zě wǔ kété jǐ ví. Ti sɔ kpan tó gblé yi ví ɖé kété ɔ. Wɔ xó nɛ́ sín. Oo, sogbo vodún gbagba glin. Dannɔ Abilala. Nɛ̌ mi a ɖe wɛ? Mi tó wan bó kɛ́ɖɛ́. Ɛhɛn ɔ. Bɔ mi ko lɛ́ wá bó ɖɔ lé mi ná kɛ dó azě. Un wá, un wá. Bó dó gbe nú mɛ e ko ɖo télé lěhunkɔtɔn kpɔ́n é ɖɔ ɖagbe ná tín nú mi, fífá ná tín nú mɛ bǐ. Kú ayǐ gbé, azɔn ayǐ gbé, hɛn ayǐ gbé, ya ná yí gbé, ɖuɖéjí ná tíin, àlàáfíà ná tíin. Mi sɔ́ ká ká ná mlɛ́ te, mi sɔ́ gǒ ɔ́ gǒ ná mlɛ́ te. Azě ɔ́ nǔɖé wɛ nyí bó nɔ́ dó nǔ sin xá mɛ titewungbe, bɔ mɛ e ma tunwun ǎ, mɛ e ma mɔ do ná yě sí tunwun ǎ. Un ɖɔ nú mi ɖɔ azě ɔ́, nǔ ɖaxó ɖé wɛ nyí bó nɔ́ dó nǔ sin xá mɛ. Azě jɛ gǔdo towe hǔn, nǔ ɖaxó wɛ jɛ gǔdo towe mɛ. Azě jɛ gǔdo towe ɔ́, é hɛn ná hu vǐ nú we. Azě hɛn ná sú ali dó we. A hɛn a nya nú mi a ɖɔ bǐ ɔ́, a hɛn a ɖó akwɛ́, a hɛn a nyí ajɔ̌tɔ́ agbangbónɔ ɖaxó, bɔ azě hɛn ná sú ali dó we. Azě hɛn ná zɔ́n bɔ a mɔ xo bó ji vǐ ǎ. Azě hɛn ná zɔ́n bɔ affaire ɖěbǔ a nɔ bló, nǔ ɖěbǔ a nɔ bló bǐ ná sú dó. Azě hɛn ná zɔ́n bɔ a nyí gbɛtɔ́ ɖo te din, a sɔ́ ná nyí gbɛtɔ́ ɖo te ǎ. Ɖó a mɔ kwɛ́ bɔ akwɛ́ towe ɖo azɔn mɛ yi wɛ, akwɛ́ towe ɖo dě tɔn mɛ yi wɛ, akwɛ́ towe ɖo nǔ baɖabaɖa mɛ yi wɛ. A mɔ kwɛ́, kwɛ́ nɔ fun. A mɔ kwɛ́, nǔ a sɔ́ wa ná nɔ tunwun ǎ. Azě ɔ́, nǔ e nɔ dó sin xá mɛ nɔ sukpɔ́. É nɔ hɛn nǔ gěgé tɔn gblé dó gbɛtɔ́ wú. É nɔ hɛn nǔ gěgé tɔn gblé dó gbɛtɔ́ wú. Bɔ a ka gló azě bó gló bǒ ɖó gbɛ towe mɛ, a wa nǔ a nǎ ɖó nukɔn yi. A gló azě bó gló bǒ ɔ́, a wa nǔ a nǎ ɖó nukɔn yi. Nɛ̌ é kɔn gló gbɛn? Mǐ mɛ e nyɔ́ watɔ́ lɛ́ɛ gɔ́n jɛ́n è wa bɔ kú yi gbě, azɔn yi gbě. Nyɛ wɛ nɔ ylɔ́ mì ɖɔ pistolet des sorciers. Nyǐkɔ e tlɛ ɖó mì ɖo zǎn ɔ́ jí din nɛ́. Pistolet des sorciers. Nɔte, nɔte, nɔte. Nɔte, ya gbɔjɛ́. Ma hwlɛ́n dó lɔ. Nyǐkɔ e lɛ́ ɖó nú we ɖo zǎn ɔ́ jí din é nɛ́. Hwetɛ́nu a yi zǎn ɔ́ jí ɔ́? Un ɖɔ zǎn ɔ́ jí ɔ́, nyǐkɔ ɖaxó ɖé tíin bɔ è ko lɛ́ ɖó mì din bɔ è ylɔ́ ɖɔ awukplɛmɛtú azětɔ́ lɛ́ɛ tɔn. Bɔ un ɖɔ gbɔ ɔ́, gbɔ è nɔ gbɔ. A ma gbɔ ǎ, gbɔ vlɛvlɛ xó wá tɔn gbɛví. Ɛn, nɔte wɛ. Bɔ ényí mɛɖé, nɛ̌ è ka wa gbɔn bó ná tunwun ɖɔ lé azě wɛ ya dó nú mɛ wɛ? Ɖě a nǎ bló gbɛn é ɔ́, mǐdɛɛ mǐ nɔ kpɔ́n zunta kpo mɔ nyi ga. É wɛ nyí ɖɔ un jí ɖé, ɖě a nǎ bló gbɛn é ɔ́, è nǎ gbéjé bó kpɔ́n wɛ. Bó kpɔ́n ɖɔ mɛ lě din ɔ́, azě ɔ́ jɛ́n ya dó n'i ɔ́ nǔgbó a jí, ma ba akóbá towe ɖěvo dó kɔ kabǐ akóbá e tɔ́gbó towe lɛ́ɛ ba dó kɔ é, má ɖɔ azě wɛ nyí ó, adingban wɛ. Yě nǎ gbéjé bó kpɔ́n, nyɛ ɔ́ abi wɛ nɔ kan. Yě nǎ gbéjé bó kán bó kpɔ́n. Éo, nǔtɛ́ wɛ zɔ́n bɔ nǔ lě ka lě cí wɛ? Nǔtɛ́ wɛ zɔ́n mɛ lě ɔ́ ma mɔ xo bó ji vǐ ǎ? Nǔtɛ́ wɛ zɔ́n bɔ mɛ lě din ɔ́ sisa ma tín n'i ǎ? Nǔtɛ́ wɛ zɔ́n bɔ asúxwé ma tín, asúxwé ma nyɔ́ n'i ǎ? Bɔ è ka kpɔ́n bó ɖɔ un sɔ́ abi e ɖo así ce bó da ɔ́, kú yi gbě azɔn, é ɖɔ klibíbí kún ɔ́ kpo nyi ɖó avɔ hwan mɛ é ɖɔ mɛ. Nǔgó nyi jǐ ɖě nɔ wá xwe te, mǐ nɔ ná sá mɛ ǎ, kú akpa kɛ́n azɔn akpá kɛ́n, vǐ ba ɖe bó ba kpo ɔ́, mǐdɛɛ mǐ nɔ ɖɔ xá mɛ nú azě ɔ́ jɛ́n ɖo ya dó nú we wɛ, bó nú azě ɔ́ jɛ́n wɛ bó mǐdɛɛ mǐ ɖó alɔ wɛ nɔ mɔmɔ jí. A ji towe ɖokpó ɔ́, obligé, obligatoire. Ɖokpó ɔ́ kéjé ná ji. A nǎ mɔ towe ɔ́ bó ji. Oo, fítɛ́ mi ka nɔ nɔ? Nyɛ wá ɖo biba mi ɔ́, un dó ɖɔ dó ɖó Lowusa Glo, Glo fí jɛ́n un ɖe. Glo Lowusa mosquée. A jɛ Lowusa mosquée ɔ́ bó vɛ́ ɖɔ mì xweyǐgbe Dannɔ Abilala gɔ́n, mɛ bǐ wɛ tunwun mì ɖo ayǐkúngban Glo tɔn ɔ́ jí. Nǔ ɖěbǔ wɛ ɖo gbigbo we wɛ gbɛ towe mɛ din. Adǎn ɖěbǔ wɛ ɖo gbigbo we wɛ. Azědán wɛ ɖo gbigbo we wɛ. Hwɛ dín a sɔ́ nɔ mɔ nǔ bó nɔ sa ǎ. A sɔ́ nɔ mɔ nǔ ɖěbǔ nɔ sa ǎ. Éo, axi mɛ wɛ a ɖe. Bɔ axi ɔ́ mɛ din ɔ́, sukpɔ́ e a nɔ zɔ́n gbɔn agban towe nukɔn ǎ. É ɖɔ bó kɔ lɛ̌gba kpɔ́n kpa zinkpɔn ba nǔ ná ɖu we kpó. Lɛ̌gba flá kuntékún ɔ́ jɛ agun mɛ mɔ nylá we ɖó agbó we ce jɛ́n ná nyɔ́. Yě ná kpɔ́n, yě ná ɖa nú we bɔ é ná jɛ hǔngbe bó jɛ gangbe. Éo, nǔtɛ́ wɛ zɔ́n bɔ azě ɔ́ ka ɖo ya dó ná yi axi mɛ din ɔ́ sukpɔ́ nɔ zɔ́n gbɔn agban towe nukɔn ǎ? Nǔtɛ́ wɛ zɔ́n bɔ a ka yi atelier towe din ɔ́, apprenti ǎ nɔ ɖo así towe ǎ? A nɔ mɔ azɔ̌ bó nɔ wa ǎ? A dlɔ́n dó nyɛ gɔ́n, mǐ nɔ ɖa bɔ é nɔ jɛ hǔngbe bó jɛ gangbe mɛ. É ɖɔ sukpɔ́ kún jɔ afintínsatɔ́ dó mɔ yi xá jɛ nɔ ó. Xá mi vluvlu yɛ ɖɔ yě. Wi kɔnkɔn sín nɛ̌ nú wi ta mɛ. Mɛ e lɛ́n ɖɔ wi towe ná kɔn é, a dlɔ́n dó mǐdɛɛ gɔ́n, wi ɔ́ nɔ wi ɖo mɛ ta. Eyɔ, o, ényí è ka mɔ mi alǒkan tɛ́ jí ka gbɛn? Nú a nǎ mlɔ́ mì, alǒkan ce lɛ́ɛ ɖo télé ɔ́ sín nukún mɛ nɛ́. Un ka lɛ́ xá nú mi, é wɛ nyí ɖɔ numéro ce Moov ɔ́ nyí +229 95 45 10 08. MTN ɔ́ nyí +229 69 86 80 89. Un ɖɔ 69 86 80 89. Nyɛ nɔ zun azě tɔ́gbó yɔ́ mɛ bɔ é nɔ dɔn. Un nɔ zun bǒ tɔ́gbó yɔ́ mɛ bɔ é nɔ dɔn. Mǐdɛɛ ɔ́, un ko ɖɔ mi ɖɔ pistolet des sorciers, nyǐkɔ e glɔ́ sun mi din nɛ́ sín. É wá jɔgban towe lí dǒ a? A wá gɔ̌n ce ná ɖa nú we bɔ é ná jɛ gbě jɛ gangbé. Éeǒ, hwɛ din ɔ́, a gbɔn fí lɛ́ɛ ɖɔ dan jɛ hwizɔn wá gbɛ mɛ, xó jɛ hwizɔn wá gbɛ mɛ, a sa danvɔ lɛ́ɛ káká bɔ é gló. È nɔ sa danvɔ ká bɔ tɔ lɛ́ɛ bǐ agɔ̌, tɔ tó lɛ́ɛ bǐ agɔ̌ bɔ nú dangban. Helu. Ɖo fínɛ́ ɔ́, dan sín côté ɔ́, mǐdɛɛ un ko ɖɔ nú we ɖɔ è kún nɔ kpɔ́n zunta kpowun nyi ga ó. È nǎ gbéjé bó kpɔ́n dan ɖě tɛ́ jí azɔn wá gbɛ ɔ́ mɛ. Éeǒ, ntɛ́ wɛ ɖo ya dó nú hwɛ din wɛ? Dan ɔ́ jɛ́n ɖo ya dó nú we wɛ a? Éeǒ, azě ɔ́ wɛ ya dó nú we a? Fí e un nɔ kpɔ́n ɖe hwɛ̌ nɛ́. Cóbɔ un ka ɖa nú we ɔ́, kún yi gbě azɔn yi gbě. Un ɖɔ mɔ̌to ɖo nyɛ sí bɔ nyɛ kún ko má nyí gbɛtɔ́ towe ɖɔhun wɛ xɔ bó ná mì a? Vǐ ɔ́ jɛ́n è ba kpo bó wá gɔ̌n ce bɔ un xú dó bɔ kún yi gbě azɔn yi gbě. Nǔ ɖěbǔ wɛ ɖo gbigbo we wɛ. Ma ɖɔ mɔ̌ jɛ́n è nɔ ɖɔ ó. Ɖó mɔ̌ jɛ́n è nɔ ɖɔ ɔ́ wɛ nǔ mitɔn hɛn gblé wɛ. Mɔ̌ jɛ́n è nɔ ɖɔ wɛ nǔ mitɔn hɛn gblé wɛ. A dlɔ́n dó gɔ̌n nyɛ tɔn bɔ un yi abǐ ce kɔn, bó kan, bó kpɔ́n nǔ e ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ tógúdo a ɖe, fí ɖěbǔ a ɖe ganxo lɔ́ mɛ din bó ɖo nǔ élɔ́ ɖótó wɛ. Dlɔ́n dó gɔ̌n ce bó, numéro ce nɛ́ ɖo télé ɔ́ sín nukún mɛ nɛ́, bɔ mǐ ná xúxú dó bɔ é ná jɛ gbě jɛ gangbé. A ɖo to ɔ́ mɛ dɔ̌n din có, akwɛ́ a nǎ mɔ bó lɛ́ kɔ é gló we. A ɖo to ɔ́ mɛ dɔ̌n din có, a mɔ kwɛ́ ɔ́, kwɛ́ ná nɔ fún alɔ towe mɛ. É ɖe machine e tɔ́gbó nyɛ tɔn Abǐkɔ́nbí ná mì é, bɔ un nɔ sɔ́ mɔ dó hwlɛ́n gbɛtɔ́ gán ná. Un nɔ sɔ́ mɔ dó hwlɛ́n mɛ gán ná ɖo azě sí, bǒ sí, kpecɛ́ mɛ sí, nu dó hwe d'é wú. Un nɔ sɔ́ mɔ dó hwlɛ́n mɛ gán ná. Éeǒ, hwɛ din ɔ́, adɔ̌dɔ́ xó adɔ̌ wɛ nɔ xa dó we. É nɔ yabo nyí bɔ è nɔ ɖó mɛ, bɔ mɛ ma mɔ do ná é sí mɔ do ná gbeɖé ǎ. Yabo wɛ nɔ nyí bɔ è nɔ ɖó nú mɛ. Adɔ̌dɔ́ xó adɔ̌, aɖé sín kan wɛ nɔ xíxá we wɛ. Dlɔ́n dó gɔ̌n ce bǒ ɖě bɔ è nɔ ɖó mɛ ɖo awǎkáwlo mɛ, nǔ alɔ towe wá nǔ aɖu bǐ sú dó. Numéro ce nɛ́ ɖo télé ɔ́ sín nukún mɛ nɛ́, bɔ adǎn ɖěbǔ wɛ ɖo gbigbo we wɛ gbɛ towe mɛ. A sɔ́ ká ká fɛ́n, a sá danvɔ gbɔ tɔnu tɔnu káká. Hwɛ yi aximɛ din a mɔ ɖě sa ǎ. Hwɛ yi aximɛ din ɔ́, alɔ towe ɔ́ gbajɛ nɔ ɖe. Atelier towe a hun din ɔ́, a nɔ kpɔ́n atelier towe din ɔ́, souci, apprenti ɔ́ ɖě nɔ gbɔn fínɛ́ gbeɖé kpɔ́n ǎ, hwɛ kɔn nɔ mɔ azɔ̌ ɖě bó nɔ wa ǎ. Hǒhǒ towe ɖɔ mɛ aglavún e sí nɔ hó tɔn ba nǔ e ná ɖu é kpo ǎ wɛ. Nǔ a nǎ ɖu é ná wá jɛ́n wɛ wɛ. Énɛ́ ɔ́, klíbíbí nɔ kpo nyi ná vɔ hwan mɛ ǎ. Mǐdɛɛ wɛ nyí mɔ̌ tɛgbɛ. Gbéjé gbó un ɖɔ fí tɛgbɛ. Un bló nú mɛ, un bló nú nɛ́ nyɔ́ nú we ɔ́, un ɖo sí ɖɔ jɛ́n a nǎ yi kplá client ɖaxó wá nú mì. Un ka kpɔ́n dó gbɔ̌ gban kokló gban e ná ɖu we wútu wɛ zɔ́n bɔ ná ɖɔ nya e hɛn mlíɔ́ wá nú mì, hɛn lě wá nú mì ǎ. Ɖó ama ɔ́ xóxó hwenu ama ɖě vɛ́ axi sɔ mɔ̌ ǎ. Yě wá sɔ́ dó gǎ yi gbɛ mɛ, nǔbaɖugbɛ mɛ. Tú wɛ zɔ́n bɔ ama ɖo axi vɛ́ wɛ. Bɔ mǐdɛɛ ɖo fí bó nɔ gbéjé, bó nɔ ɖa bɔ kú wɛ azɔn yi gbé. Fítɛ́ è nɔ mɔ mi ɖe? Nú a ɖo nyi mɛ Danɔ abǐ Dalaba, un dó ɖɔ dó ɖó Glo. Glo Jigbé. A jɛ Glo Jigbé ɔ́, carrefour ɖokpó ɖo fí bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Aglansa. A jɛ carrefour Aglansa ɔ́, ɖɔ mì xweyǐgbe Danɔ abǐ Dala gɔ́n nú Lowusa mosquée ɔ́. A jɛ Lowusa mosquée ɔ́, d'alɔ alǒkan ce ɖě ɖo télé ɔ́ sín nukún mɛ: 95 45 10 08. Ényí ɖɔ MTN wɛ nyí 69 86 80 89. Nǔɖébǔ wɛ ɖo gbigbɔ wɛ, d'alɔ alǒkan nɛ́ mɛ, mǐ ná tó wǔ bɔ é ná jɛ gbě jɛ gangbé. Oo, wǎ bɔ bǐ lala yɛn ná kanbyɔ́ ɖó amɔ̌ ɖɔ mɛ jlé direct mǐ ɖe a? Mɛ tɔn lɛ́ɛ kpínkpɔ́n mɛ axo gan azɔn ɖokpó azɔn ɖokpó. Mɛ ɖokpó wlán sɛ́ dó mì ɖo fí din, bó ɖɔ mɛ jlé nyɛ ní ɖɔ nú we ɖɔ mɛ jlé, oo, ayǐkúngban émítɔn, bɔ émí ɖó, émí ɖésú wɛ zé kwɛ́ émítɔn bó xɔ. Bɔ émí ka ɖo fínɛ́ kpínkpɔ́n títí we gban wɔ nǔɖé ɔ́, gbɛtɔ́ tó lé wá kpɔ́n din bó ɖɔ mɛ jlé, lé mi ná nyi ayǐkúngban ɔ́ sí émí sí, mi ko gbɔn fí bǐ bɔ é gló. Lě e ka su fán mi ɔ́, é hɛn é ná bló nǔ bɔ éeǒ, bɔ ayǐkúngban émítɔn émí ná yí a jí. Ɛ, yǐ ce wɛ sín yɔkpɔ́vú sí ǎ mɛ. Yǐ ce wɛ sín yɔkpɔ́vú sí, é ná vɛ́ wǔ nú we dín. Ayǐkúngban towe wá ɖó din bɔ è ɖɔ è nǎ yí sí así towe gǎnnugánnu, adingban ná nyí sɔ. È nǎ yí ǎ. Hǔn mɛ énɛ́ ní wá mi gɔ́n ɖɔ ɖɔ mɛ. Amǎ ná ní jagbata nɔ dó kodo mɔ yi fí ɖé ǎ wɛ, é dó kodo, é dó kodo bɔ é vɔ wɛ. A gbɔn fínɛ́ ná xɔ aɖu we, nǔɖé nɔ yǐ ce wɛ sín yɔkpɔ́vú sí ǎ. Mǐdɛɛ mǐ ɖó acɛ énɛ́ bɔ ayǐkúngban towe wɛ a xɔ din gaan, bɔ è ɖɔ nǎ yí sín así towe ɔ́, machine ɖé bɔ è nǎ dó do ɖo fínɛ́ kpowun, kabǐ machine ɖé bɔ è nǎ ɖa nú we kpowun ɖo jɔhɔn mɛ kpowun bɔ zǐngídi ná xo. Azě wěwé mǐdɛɛ ɖu bó nɔ hwlɛ́n gbɛtɔ́ gán. Bɔ un ɖɔ táyi ɖo zǎn jí ɔ́, hun ɖě nɔ mlɛ́ te ɖo lan ɖé xo mɛ ǎ, mɔ̌ é ko ɖe. Hǔn é ɖɔ mi ɖɔ táyi ɖo fínɛ́ din ɔ́, é ɖɔ sogbo bó dún gbǎgbá gli wɛ ɖɔ gbam cyɔ́ntɔ́, gbam cyɔ́nvǔ, kɔ́m dodó sin, kɔ́m dodó sin, mǐdɛɛ sogbo wɛ mǐdɛɛ nyí. Ó, dɛdɛ, dɛdɛ. Sogbo wɛ mǐ bó nɔ gba hɔn mɔ̌. Kɛnklɛ́n. Ó, mi vá alǒkan lɛ́ɛ jí gbɔn bó mi. Bá ɖo alǒkan ce ba wɛ din ɔ́, nɔví, tɛ́ tó bó se alǒkan ce. Alǒkan ce wɛ nyí +229 95 45 10 08. Numéro we énɛ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ WhatsApp jí. MTN wɛ nyí +229 69 86 80 89. Vǐ ɔ́ a ba bo ba kpo, un ko tínmɛ nú mi. Vǐ ɔ́ a ba bo ba kpo. É hwɛ azězɔn wɛ ɖo ya dó nú we. É wɛ asú towe gbɛ́ we, asi towe gbɛ́ dó acɛ jí. Ba dlɔ́n dó nyɛ ɔ́, mǐ ɔ́ ɖa bɔ é nɔ jɛ gbě jɛ gangbé. É xɔ sá din ɔ́, hunnyahunnya wɛ ɖo xɔ ɔ́ sá. Hwɛ nɔ mɔ nǔɖé bó nɔ sa. A nɔ mɔ nǔ ɖěbǔ ɖé bɔ hwɛ nɔ mɔ bɔ sa gbeɖé kpɔ́n ǎ. Hwɛ din ɔ́, nya wɛ a nyí ɖ'ayǐ, a ɖó akwɛ́ bó nyí ajɔ̌tɔ́ agbangbónɔ ɖ'ayǐ, bó ka lɛ́ nyaví wɛ, ma lɔn ó. A ylɔ́ mì gbɔn kan gúdo ɔ́, ɖě é ko nɔ bló gbɔn bɔ é nɔ jɛ hǔngbé bɔ jɛ gangbé ya, alǒkan we énɛ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ ɖó WhatsApp. Mǐ ná to bɔ é ná jɛ hǔngbé jɛ. É ná cɛ nú mi. É ná cɛ nú mi. Abilala. Nyi towe jɛ́n ɖíe. So vodún gbagba gle, mi dó gbe nú mi. É ná cɛ nú mi. Tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ, abǐ mɛ e ɖo mǐ kpɔ́n din lɛ́ɛ ɔ́, mi dlɔ́n dó mɛ ɖaxó ɔ́ gɔ́n. Mɛ e ɖó hudó tɛnmɛ tɛnmɛ mǐ xa din bɔ mi nyí sisetɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mi dlɔ́n dó mɛ ɖaxó ɔ́ gɔ́n, mi ná mɔ kpɔ́n gbɔ. É ná cɛ nú mi. Oo, mɛ ɖaxó Borisa Dǎnwǒ, dó alɔ mǐ, bónú mǐ yí hanlísá kléwún, bó yi nǔnywɛ́ ɖěvo jí. Nǔnywɛ́ ɖěvo nǔgbó wɛ, bɔ ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ mi ko ɖo xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe, agba mitɔn lɛ́ɛ sá, azɔ̌watɛn mitɔn lɛ́ɛ bó ba ná kpɔ́n nǔ wa lěhunkɔtɔn, ado ní ma hu mi ó. Oo, mǐ ɖɔ nú mi ɖɔ lé blɛfútu, a nɔ mɔ. Oo, mǐdɛɛ nɔ ɖɔ akúda kpán. Mɛ lɔ gbakpɛ. Nǔ ɖě? Gbakpɛ. Gbakpɛ. Ami nɔ kúta kpán. Ne kúta kpán lɔ. Mɛ lɔ ma blɛ mɛ lɛ mɛ nu. Gbakpɛ yi ɖɔ. Gbakpɛ. O kpɛ gbɛlɛbutu. Akúta kpán. Akúta kpán tín ɔ́, nɛ̌ kɔn wa nǔ tɛ́ kɔn wa? A ma ce fɔngbe nɛ́ nya ye. A ma ce fɔngbe nɛ́. Fɔngbe tɛ́ ka nyí akúta kpán? Abi abagu. Gbè ná gbɔ. Nǔ e un ɖɔ nyí adingba, è nɔ ylɔ́ ɖɔ mɔ̌ ye. Akúta kpán wɛ è nɔ ɖɔ. Bɔ hwe ɖé lɛ́ɛ nu ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ akúta. É nɔ hɛn vǐ nú vǐnɔ. Vǐnɔ ǎ. Ɖó hwenu e gba ekún ɖe nǔ bǐ ɖe wɛ lɔ nɔ ɖe. É nyí akú ɖó bó nǔ lɛ́ɛ bǐ hán é lɔ nɔ hán. É nɔ hɛn vǐ nú vǐnɔ ɖe ǎ. É nɔ hɛn vǐ nú vǐnɔ gbeɖé ǎ. É gbɛ́ ɖokpó énɛ́. É gbɛ́ énɛ́ ɔ́. É ɖɔ adɔjɛ́n tɔn dɛ̌dɛ̌ mɛ. Adɔjɛ́n tɔn élɔ́ nɔ ɖó sɛ́ bó nɔ ɖó mɛ, é nɔ bɛ́ bǐ kɔn nyi kɔ́ mɛ. Mɛ si nɔ mɔ bo zán, é nɔ hɛn vǐ nú vǐnɔ, é gbɛ́ tawun bó dó sɛ́n lɛ́ɛ ɔ́. É nyɔ́, énɛ́ xó wɛ mǐ ná ɖɔ égbé. Nyǐkɔ tɔn jɛ́n nɛ́ mǐ ko se flɛ́kɛ́sɛ́ bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ blɛfútu, ɖo yovógbe mɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ fruit à pain. Batín ɔ́ nɔ nyí l'arbre à pain. È nɔ ylɔ́ ɖɔ mɔ̌. Nǔ énɛ́ ɔ́, é ɖó nǔ klénklén ɖé lɛ́ɛ mǐ hɛn mǐ ná ɖe ɖó xa klénklén ɖé fí. Ényí ɖɔ mǐ zé blɛfútu ɔ́, sínsɛ́n tɔn, mǐ ní bɛ́ sín aga dɔ̌n. Mǐ zé sínsɛ́n tɔn ɖó te ɔ́, ényí è ɖa bɔ è nɔ ɖu ɔ́, é nɔ wa ɖagbe nú agbaza. É sɔ́ é nɔ wa ɖagbe, mais é sɔ gǎn ɖě è ɖa ɔ́ ǎ. Ɖě è ɖa ɔ́ ɖó hlɔ̌nhlɔ́n hú gǎn sisɔ ɔ́. É nɔ ɖó hlɔ̌nhlɔ́n tawun bɔ. Ɖó sisɔ ɔ́ ko ɖe, é ko ɖe nǔ lɛ́ɛ bǐ sín nǔ ɔ́ mɛ. Principes actifs lɛ́ɛ ko jɛ te, ami ɔ́ ko ɖe hlɔ̌nhlɔ́n kpo ná. Donc mɛ e nyí mɛ bɔ agbaza mɛtɔn é ko jɛ azɔn ɖé mɔ̌ vlavo, bó sí te, yovó ylɔ́ convalescence, bɔ é sí te ɔ́, é ko mɔ éɖée mɛ sɔ́ ǎ bó kpo ɖo biba éɖée mɛ sɔ́ wɛ ɔ́, ényí ɖɔ è nɔ ɖa bɔ é nɔ ɖu ɔ́, é nɔ ná ɛ hlɔ̌nhlɔ́n. Bɔ énergie, nǔ e yovó ylɔ́ énergie, gǎn dó lanmɛ, gǎn nɔ jɛ, ná dó hlɔ̌nhlɔ́n lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ sɔgbe dó cí te. Donc organisme mɔ énɛ́ ɔ́, é nɔ víví n'i bɔ kan lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó nɔ bɛ́ azɔ̌ yětɔn lɛ́ɛ wiwa, bɔ énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́ nɔ mɔ éɖée mɛ sɔ́. Ényí mǐ gosín alɔ énɛ́ jí ɔ́, é ɖo kpɔ́ ɖo fínɛ́, nǔɖuɖu wɛ, bó lɛ́ nyí azɔngbɔnú. Ganjí, azɔn tɛ́ lɛ́ɛ kɔn gbɔ? A mɔ ɖě è nɔ ji myɔ, myɔ alo sin zozo nɔ kɔn ɖó mɛ ɖé wú vlavo. Abǐ wɔ kókó kɔn nyi mɛ wú, abǐ nǔ zozo kɔn, ami zozo kɔn ɖó mɛ wú. Nǔ zozo alo nǔɖé bɔ é ɖo mɛ wú bɔ akpa ɔ́ é cí hɛɛ, bɔ é ka ɖo fífí wɛ mɔ̌ wɛ ɔ́, akútakpán ɖě mǐ mɔ énɛ́ ɔ́, ényí ɖɔ nǔ ɔ́ kpo ɖo te wɛ, è nɔ ba ɖě ko vó kpɛɖé ɔ́. Ɖě ko ja gblegblé ɔ́. Ɖě ko ja gblegblé ɔ́, énɛ́ ɖě ji nǔ ɔ́ wɛ ǎ mɛ. Mais ɖě ja gblegblé é nɔ bɔ, bɔ è nɔ kán, bó nɔ tlɛ́ ɖó akpa ɔ́ mɛ. Nú a tlɛ́ ɖ'é mɛ ɔ́, é nɔ dɔn chaleur ɖě ɖ'é mɛ. Zozo e ɖe ɔ́, afɔ mɛ ba ɖo zo ji wɛ ɔ́. É nɔ dɔn zozo ɔ́ sín mɛ, bɔ éyɛ́ nɔ bɛ́ zozo ɔ́ mɛ. Nǔ e nyí nǔ bó nyí graisse, jo kétékété bɔ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ ná zɔ́n bɔ akpa ɔ́ ná nyí akpa ɖaxó ɔ́, é nɔ dɔn énɛ́ lɛ́ɛ sín mɛ. Kpó énɛ́ ɔ́ kpó ɔ́, agbaza ɔ́ nɔ wá, bɔ akpa ɔ́ kúkú tɔn é nɔ lɛ́ yá wǔ wá. Mǐ ɖɔ mɔ̌ dó hwlɛ́n nɔví mǐtɔn ée nǔ mɔ̌ ɖɔhun ɖo è wú lɛ́ɛ é. Ɔ, ɖěvo. Ée mǐ gosín ali énɛ́ nu ɔ́, mǐ ná zé atín ɔ́ ɖó te, ɖó ɖuɖu ɔ́ kɛ́ɖɛ́ wú ɖɔ xó dó wɛ mǐ ɖe ɖ'ayǐ. Ée mǐ zé atín tɔn ɔ́, ényí mǐ zé agyankpa bó xwí kpɛɖé kpɛɖé ɔ́, é nɔ ná sin wěwé ɖé. É nɔ tɔ́n sin wěwé. É nɔ tɔ́n sin wěwé ɖé. Blɛfútu lɔ nɔ tɔ́n. Sínsɛ́n ɔ́ ɖésú nɔ tɔ́n sin ɔ́. Ényí ɖɔ è jó dó atín ɔ́, è bló mɔ̌ nú atín ɔ́ ɖó égbé din, bɔ é ná bló sɛga ɖokpó mɔ̌, é nyí nǔɖé bó nɔ tɛ́ bó nɔ cí colle ɖɔhun. Bó nɔ dɛ. Donc colle ɔ́ ɖésú naturel ɔ́ nɛ́. È nɔ zé bó nɔ dó tlɛ́ nǔɖé nǔɖé ná. Ah bon? Ɖě hlɔ̌ba towe wɛ tɔ́n mɔ̌ din bó ɖo sin kun wɛ bɔ ɖě a ka ná bló gbɔn tlóló a ko tunwun ǎ, ɖó a mɔ mɛ e ná hɛn myɔ bó dó bló nú we lɛ́ɛ ǎ. A yi mɔ nǔ énɛ́ kpɛɖé bó zé bó sú fí ɔ́, Sin ɔ́ sɔ́ nɔ wá yi, amyɔ ɖé mɛ nɔ nɔ te. Bɔ énɛ́ ɔ́, è nɔ dó mɔ colle mǐtɔn naturel sín azɔ̌. Gbigbɔ mɛ sín akpáxwé ɔ́. Gbigbɔ mɛ sín akpáxwé ɔ́. É nyí atín ɖé bɔ é nɔ ba nǔ e nyí nǔ bó ná nyí yǒzo sín nǔ, nǔ e ná nyí nǔ bó ná wá vawun, chaleur sín nǔ, é nɔ hwihwɛ wɛ. Nǔ e ná nyí chaleur sín nǔ, é nɔ hwihwɛ dó do ná wɛ. Hǔn é nyí ɖɔ ama tɔn, a ba ama tɔn fínɛ́ din, kpɛɖé wɛ mɛ, é nyí sukpɔ́ dandan wɛ ǎ. É jɛ ayǐ tawun, é ɖo tají. É jɛ ayǐ, é myá ɖ'é jí bó jɛ ayǐ. É myá bó jɛ ayǐ, bó jɛ ayǐ ɖo kɔ́ mɛ. A ba nǔ mɔ̌ ɖɔhun ɔ́, ní nyí ɖɔ xó ɔ́ ná bó syɛ́n ɖó ɖěbǔ, bɔ a ba ama kwín atɔn ɖé, é sukpɔ́ wɛ même lɔ ǎ. Kwín atɔn ɖé bó bɛ́ ɖó sin mɛ, bó fún nukúnmɛ ná, hwenu a nukúnmɛ fún ɔ́, sin ko yi nu mɛ nú we. A fún nukúnmɛ ná, bó ɖɔ nǔ lě ɖě ɖo tagba dó mì ɔ́, émí ba ɖɔ ní fá ɖi ɖě blɛfútu nɔ fá bɔ zozo ma nɔ nɔ mɛ ǎ ɖɔhun. Ɖɔ mɔ̌ kpɔ́n wé fú. Ɖě a ɖɔ mɔ̌, ɖo gɔ̌n mǐtɔn nɔ ylɔ́ ɖɔ akúta kpɔ́n. Nɔ ylɔ́ ɖɔ akúta kpɔ́n, ɖě akúta nɔ cí, bɔ fífá tɔn nɔ, é nɔ ɖó kpo ɖó ǎ. Mɔ̌ é nɔ nɔ káká bó nɔ nɔ, bó nɔ gúdo ɔ́, mɔ̌ wɛ xó lě ná fá ɖó ɔ́. A ɖɔ mɔ̌, é nɔ fá. É nɔ fá bǐ. Énɛ́ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ jɛ́n nɔ bló a? Ɖó nyɛ ce ɔ́, ta tɔn kú. Bló azɔ̌ ɖěvo. Mɛ sín ta kú? Ta nyɛ tɔn ma kú wɛ ɖɔ nú we a? É kpo así towe. Ényí towe wɛ kú bɔ hwɛ yá wǔ ɖɔ towe ǎ, ba nɔ nyí nyɛ tɔn nɔ kú. Abǐ towe wɛ kú, ba nɔ wá ɖɔ contraire ɖo fí. A nɔ gbɛ towe mɛ. Zɔn mǐ nú mi bɔ da ba. Ényí ɖɔ mɛ ɔ́, é nyí mɛɖé bɔ é ɖo to ɖé mɛ mɔ̌ din, bɔ è ko xo kan ɖé ɖo gbɛ mɛ fí ɔ́ bǐ bɔ é gló, bɔ é ná wá xwé ɖó é ɖo gbèjí ɔ́, xwé wɛ é nɔ wá bó nɔ yí kú abɔ, gigo nɔ jɛ mɛ jí. To e mɛ a ɖe dɔ̌n, mɛ e dɔ̌n lɛ́ɛ ko mɔ we sín. Nǔ e wa a ɖe dɔ̌n yě ko mɔ o. Mais a lɛ́ wá bló ɖě ɖo dě ǎ, dě wɛ a gosín o. Donc è nɔ ɖɔ jɔtɛn ɔ́, è nɔ wa nǔɖé ɖo fínɛ́. È nǎ tɛ́nkpɔ́n bɔ mɛ ɔ́ ná wá xwé bó ná wa nǔɖé ɖo xwé dandan ɔ́, è nɔ mɔ akútakpánnɔ sín sinsɛn. É jɛ ayǐ nú éɖée. É jɛ ayǐ sín atín ɔ́ jí nú éɖée. Mɛ nǔ wɛ jɛ tɔn dɛ̌dɛ̌. Éo, è nǎ mɔ ɖě jɛ ayǐ ɔ́. È jɛ ayǐ ɔ́, è nǎ yí. Ɖě jɛ ayǐ ɔ́ bɔ è sɔ́. È sɔ́ lo. Ani è ka jɛ jí tɔn. È sɔ́ nǔ e jɛ jí tɔn. È sí ɖɔ xó bǐ ɖo fí ǎ, dɛ̌dɛ̌. Dɛ̌dɛ̌. Énɛ́ ɔ́, è sí ɖɔ xó bǐ ǎ. Daa Vaku, ɖe nǔ énɛ́ tɔ́n bó. Ɛ ɖe ɖe tɔn. Ɖe nǔ tɔ́n bó, daa Vaku. A mɔ ɖɔ nǔɖuɖu wɛ nyí akútakpán ɔ́. Có ɖagbe ɖě ka hɛn wá káká jɛ fínɛ́ lɛ́ɛ ní. É hwe ǎ. Mǐ ko ɖɔ nǔ nyanya ɖě ɖ'é mɛ din ǎ. Nǔ ɖagbe kɛ́ɖɛ́ wɛ akútakpán ɔ́ hɛn wá. Blɛfútu ɔ́ hɛn wá. É ná cɛ nú mi, Avaku. Mi ma sɔ́ yi nukɔn hú mɔ̌ o. Ní nɔ mɔ̌ kpowun. Lě e ba gbe nya yɛ ɖe, mi ma yí gbe ní ɖó mɔ̌. Mi yí gbe ɖó mɔ̌. Yí gbe. Yí gbe. Oo, mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi dó gbe mɛ nɔ Burkina. Nya e Burkina bɛ. Mi mɔ mɛ. Mi mɔ, mi mɔ, mi ma vɛ́ sín gbɛví bɔ mi bló jě ɔ́ bó sɛ́ dó sín Burkina Faso dɔn. Nyɛ mɔ. Mi se a? Bɛ́ ɖɔ Martin yɔ. Bɛ́ ɖɔ Martin yɔ. Bɛ́ se M sɛ́ dó. M sɛ́ dó. Mi mɔ, mi mɔ lo. Mi mɔ, mi mɔ. O, mi ka mɔ lɔ, mi yɔ, mi yɔ kpó mi yɔ. Mi mɔ wutɔ sín Burkina Faso. Kɔtɛ kpɔ ba yi Uganda ɖe ma. Ɛhɛn. Ba yi Uganda. Lɛ bló hú lě. Lɛ bló hú lě. Ɛ nyɔ́. Oo, mi ná dó gbe nú yě mɛ e nɔ gbejí, mi mɛ e fɔ́n bó nɔ́ nɔ gbejí nú Mɛmɔgbɔ Ɛkɛlámɛ sín gɔnu Edɛni, bó nɔ́ kpɔ́n nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ hwe bǐ hwenu é, mi dó gbe nú mi. Mi mɛ e nǔwiwa gblagada nɔ jɛ jí ná bɔ mi nɔ kpa gbe ná, tlala gbɔn to ɖěvo ɖěvo mɛ, é dó asá dógbó é, fí e dó jɔmɛhún yi tɛntɛn mɛ, bɔ mi nɔ kpa gbe ná lɛ́ɛ, mi dó gbe nú mi bǐ, ɖɔ lé mi ní kú dó azɔ̌. È nɔ wa mɛ ɖésúnɔ lɔ jí gɔ̌n dó gbe tɔn nú mɛ. Ajimɔ kú ɖe nǔgbó, súta nǔ wɛ gbe tɔn. Oo, takun mi nya sun ná gbangban, daa Vaku mi dó gbe tɔn ní ɖɔ mɔ̌ ɖɔ mɔ̌ ɖɔ agbamɛkun nú mɛ tɔn é gɔ bɛ zɔn mɛ yɔyɔ lě vo ɖé gbi gbangban gbɛví. Ba ɖɔ xó tɔn ǎ. Oo, zɔn mɛ yɔyɔ lě vo bɛ gbi, nouvelle rentrée télévision. Mǐ bɛ́ kpódó nǔwiwa yɔyɔ ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ kpán. Bɔ nǔwiwa lɔca lɔca lɛ́ɛ tín bɔ mi ná wɔ vɔ mɔ kpɔ́n. Ɖo agbamɛkun nú mɛ dó tɛ TV dɔn jí yě o. Akɔ mi mlá nɛ ya, Panigérique lɛ́ɛ nɛ ya, nǔ yɔyɔ nɛ. Lěvo ɔ́ tíin, Bal du soir samedi tɔn, kpódó nǔ yɔyɔ ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ kpó, o bo ní ma ɖi mi nɔ. Mi ɖo amɛ kpo ɖɔ mɔ̌ ɖo agbamɛkun nú mɛ dó tɛ TV ɔ́. É gbɛ ɖó nú sɔ́ ná mi ganjí. Ɖo jɛ gbe jɛ gangbe, égbé tɔn ma ná hú gán wa. Gblagada ɔ́, é yi nɛ. O, ɛsɛ lɔ ná bɛ yi ɛsɛ mi mɛ ná mi gbangban. Mɛ mɔ ɖo mi kplɔ́n lɛ bǐ kpákpátá ɔ́, mi dó gbe tɔn ná mi. O, mɛ ná xó Boris Adan o. Élɔ́ ní ɖó mɔ lɔ jí yɛn. Dó gbe ná Gérard Hunsa kpódó Emmanuel Agbodjelu Alain alo Hélène Zɔn bɔ mi dó se gbe mi lɛ́ɛ tɔn. Martin Tɔyínsɛ́, é nɔ xɔ lěvo mɛ fɔ́n bɔ un ze mi ze daju bɔ mi dó mɔ yɛ mi lɛ́ɛ tɔn gbangban gbídígbídí. É yi ɖó lɔ lɛ́ɛ, lɔ lɛ́ɛ bǐ to ɖo fɔ́n wa jí. Sɛ́nu mɔ é jɛ lɛ́ɛ ɖo. Bɔ Modeste hun lé kpɔ́n jí ɔ́, gblagada gé mi ná mɔ kpɔ́n ɖo YouTube, Twitter, kpódó réseaux sociaux ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ kpó bǐ kpátá, TNT jí nɛ́ ya ɔ́ mi kí kpɔ́n ɖɔ mɔ ɖɔ Modeste ɔ́ hun lé kpɔ́n jí ɔ́, mi ná dó gbe tɔn ɖó ná ní kú dɔ zɔn tɔn. Égbé tɔn, é ma ná wú gán ní wa. Ényí sátidé gbe ɔ́, Mǐ gɔ abɛ yɔyɔ̌ ɖěvo, ɔlɔkpa vo, dó gbɛ gblagada sín akpá we. Mǐ ɖɔ ami kpo ɖɔ mɔ ɖɔ é sɔ́ nyí jɔhɔn lɛ́ɛ kplé kɔn tɔn ɖɔ mɔ ɖɔ wá yi bó wá.